sobra. En el año del Mundial, con el ganadero todos podemos ganar. Ya llegó el sorteo más conocido del ganadero. La cuenta Gana Doble vino a premiar con mucho dinero. Radio San Gabriel wakicht'aniwa. Markas nayrar irptañäni. Yatiyäwinakampi. Entrevistas. Amuyt'äwinakampi. Reportajes. Jayllt'äwinakampi kuna. Taqini aski amuyt'äwin ist'apxañäni. Kamisaki markachirinaka, aski urukipan aruntasiñäni. Wista mamanakam chikañt'asiñataki purt'anitaraki jichhüru kunuruxisa lunes, phaxsururunqtanwa, pachaw laqapun sarxarakampi, t'ijtamp jaltampi pachax sarawayxi kullakit jila ukhamata. Lunes phaxsururuxipï, ukhamat taqinimpis arunt'asiñän, wawanakas niya tukxat'ayxapxani, as yatichäwi yatiqäwinaka, jupanakas qhatham qhathamaw jichhaxa sarnaqt'asipkarak, jank'acht'asiñän, qhip qhip luräwinak uñacht'ayxañän sasina, jupanakarus yanapt'akirakiñäni. Jichhürumpix paqallq urunakaw maykipt'axarakini aka noviembre lapaka phaxsita, ukhamat arunt'asiñän taqinimpis. Kullaka Juana, kamisaki. Aski alwakipan kullaka Mari, munata markachirinaka, jumanakaw arunt'atäpxta mä kutimpi, hasta mä kutimpi kutt'anitaxaraki, jichhüruxa lunes uruxiwa, y hasta paqallq urunakaw saraqxaraki, aka noviembre phaxsi sañäni, ¿no? Jichhüruxa lunes 7 de noviembre, ukhamaxiw jilat kullakanaka, urunakasa, pachanakasa, jank'akiw jalaski, munata markachirinaka, janiw khitirus suyt'ksuti, ukatxa. Llakitakipunitan jilat kullakanaka, jalluw jan purxatkiti sasina, provincia tuqinakansa, y hasta akürunaka wali wañakipuniwa, y hasta uywanakatakis janikiw umas utjxiti, ukhamakiw, y hasta uywanakampis qamart'ata, ukhamakisipkiw provincia tuqinakansa, ukhamata jilatanakasa yawa sarant'apxarakini, ayunas ukanakampi provincia tuqinakana, qullunakar mist'apxani, kutinachay jallusa purxat'arakispa, ukhama walipuni suyt'ataskarakix kullaka Mari. Jall ukhama markachirinaka, akürunaka, ukat aka Servicio Nacional de Meteorología y Hidrología sapxakirakiwa aka phaxsi tukuy jalluxa purxat'añ qallarawaychispa, inachay ukhamaspan, ukax askispa, ukat jichha ukaw suyataskarak kullakit jilampi, ukat jichha marax juphawa jan yapuchataxit jilpach chiqa ukhanakan, ukaw llakisiñarak, ukhamax maran p'isqix janiki utjkarakchinit kullaka Juana, ukax juphay yapuchañatakix niyay pachax maykipuwaxarakixa. Ukapi kullaka Mari, yasta yapuchäwinakax pachan pachani, ukat akürunakax janiki ukarjamax phuqt'atäxiti. Sapxiru llaqipaxa yasta jallux purxat'iriway, aka noviembre qalltaxay, sasin, ukat chanerus purxat'kitaxa, kamacharakiñän, sasin sasapxaraki. Ukhamaki qamart'ataski, jupha achuwinakatsa janiw utjiti, yapunakatsa wañchut, ukhamaki juyphix sintiki juyphintaski kullaka Mari, nay akürunaka provincia purt'askatana, yasta awasanaka suma ch'uxña, jach'axi, ukatxa yasta mayak masaramax juyphintxatayna, yasta awasanakas pampar, ukhamakixi, wal juyphint'at ukham. Kullaka Mari, uñt'anitaska. Ukat khaysa wañantatarakit markamaxa. Wañantatarakiw, janiw jallux utjkiti, umaxa, yasta ukham wañarpachaki ch'uqunaksa tart'asipki walja jilatanaka, nayas ukham wañarpachaki ch'uq satt'asinkarakta, ukatxa yasta janikiw jallux utjkiti, akürunakanxa. Llakisiñjamakiw. Llakiw kullakanaka jilanaka, ukhamakiwa yatisiraki munat markachirinaka. A ver, ukanakatwa aka wakichäwisan aruskipt'añäni, jilata Clemente, jupas purt'anin puyatxat'atarakiwa. Kunjamas nayra maranakan jall puriqt'añapatakis irnaqt'atari, kuna amtäwinakas phuqt'atari, ukanaks jumanakas ukharu jaqhatt'aniñ munapxata, jaqhatt'anipxataw. Jall ukharuxa aruskipt'arakiñäniw aka política tuqin markasan kunjamaskis jichhürunakas ch'axwäwinakakiyan tukusirix kullaka Juana, Santa Cruz markansa ukhamakiski, ukat aka mesa técnica ukampi irnaqasipki, censo ukax kunapachapunïnis uk yatxañataki. Jall ukatsti janiw ukakïkiti kullakanaka jilanaka, maysa tuqitxa utjarakiwa akax sañäni, yasta aka Asamblea Legislativa uksanrak amuyatanis ch'axwapxasmacharaki, ukax yaqhäxarakiw kullaka Juana, ukhamax ch'axwaruk sarxchiñän, kunjamapunixchi. Jall ukanakat mä análisis uñakipt'añäni, ukatakix jilata Milano jupaw purt'anirakini, jall ukhamat ukatxa inas yatichirinaka purt'anirakchini, magisterio urbano, jupanakax sapxicha, mä amtäwir puripxakirakta irpirinakamp sasin, ukax walikiskaraki, jupanakax janiw uñt'apkitut nanakax aka federación tuqin utt'asxapxtxay, mä voto tuqixay yatichirkamax sapxi, escalafón ukas jupanakan kamachinakarjam utjaraki, ukatcha ukanakaxa nanakax irpirinipta, ukatxa nanakax aporte luraptsi yatichirinakax sapapxax, jakhuqt'ataw si ukat ukaxa apthapt'atäxiw si fin de año mara tukusinxa, mä canastón apst'asxapxañapta ukat ukanakax janicha sartayatäkit sas arsusipxäna, yaqha mayunak kuna utjki sas ukat. Cha ukanaka niyaw jikiratsi ukax walikiskarak ukat ukanakats niyaw inas jupanakampis aruskipt'arakiñän kullaka Juana. Ukhamay kullaka Mari, ukhamata sumata aruskipt'atax taqikunas sumar purt'i, ukat jichhaka tuqisktana, uñch'ukisisktan, yasta thakhi jark'antakum sarantasktan, ukampi jiwaspachan walt'iaskaraktantixa, yasta aywispachax maq'añanakasan purinxiti, yasta aychanas purinchi ukas chaninakapas jilxatat, ukham ukat yasta irnaqawinakasanirak utjkiti, ukatxa jani, ukatxa llakiparinsa aycha chhalaxt'aspachati, pullu aycha, pullu aychanakas wali jilxatata, aychanakas ukhamakixa akürunaka, yasta aywispacha ukham utji ukhamay jilxatayapxi, jani, yasta iraqayaxapxit ukaki, yasta mantienxapxarakix. Ukham jan walïkarakit jilat kullakanaka, ukanakatsa amuyt'askañäniw, ukhamatxañawa jilata Clemente, jupasa purt'anini, jupampis aruskipt'askañäni, waljaniw suyt'apxi, jallux purxat'anit janicha, sino, yasta, umanakas ña akansa maysxaraki, jiwasarisktan, phayastan uka umanakas aka represa, ukham utji, aka Alto Pata markana, Chukiyawu markana, ukanaka ña wañaqtxi, awasiru jan purxit, yasta wañaqtxiw, sasin ukatxa. Jan purkaspasti aka diciembre, enerkamasti yasta umatx wañt'atakixaraksnay, mä maras wal umat wañkatapxäna khaya zona sur uksa tuqina, aka Alto Pata markansa, yasta ukat umx llawirt'anixa, yasta pacharuki llawirt'anix, yasta jayp'urus qhararus llawirt'ani, yasta urux llawint'atax, ukhamanakay utjarakix jilat kullakanaka, ukanakatsa amuyt'asiñäni. Ukatxa, akürunakaxa, nipi markachirinakaxa, yasta ist'askaraktantixa, llaqhipanaka yasta autos jarirt'apxi uka pilawmampi, yasta lavado de autos sasin sapt'asipxi, ukatxa yasta pilaw umanakama utjawinakapan jart'xapxi, ukanakar sarjaytan, uka jan walixarakiti, munata markachirinaka, ukanakats mist'asna, uñt'asna, ukax wali askirakispa. Jall ukhamawa aka represa ukaxa mä umatan thapiña uka utjixa. Niyaw chikatanqhisiw kullakanaka jilanaka ukaxa, janiwa walïkiti kullakita jila, aksa tuqitxa amuyt'arakiñäni munata markachirinaka ukhama. Niyaw chikatanqhisiw kullakanaka jilanaka ukhama. Chamay uma q'alt'awixanisti kamachañänis ukanakawa uñakipt'aña wakisi munata markachirinaka. yäqt'asiñäni, ukhamax janipun uma ina ch'usa sarayañänit, chhaynachay aka noviembre tukusixa, chiqas jallus purxatt'aspax khusapunirakispa, jichha janich purkani uka llakirakix. Jichha umax kunatsa utjaskakix walt'atrakiw jallu purjawayxän ukatay sasin sapxakirakampi. Ukanakatsa uñakipt'askañäni ukhamaxa, kullakanak jilanak, ukham arunakampi qallant'añäni aka wakichäwisa, sasina jumanakasa amt'anitapunipxaraktaxa. Clemente, kamisak arunt'asiñän, mä suma urukïpanay taqinitakisa, jichhürunaka llakt'atakiw jaqix sarnaqt'asiraktäna, kunatix jalluwan purxatxit sasina, ukhama kunakas arunt'awaskañäniw. Waliki Mari, waliki kullaka Juana, asikipan arunt'asiñäni, taqin arunt'asiñäni, thiyä patapuni asikipan sasina. Chiqsipanxa wakisiw uka tuqit amuyt'añasaxa. Naxa siristxa pä tuqit amuyt'sna, pä thakita. A ver, mä thaki ancestral sañäni, nayra sarnaqäwinakasaxa uka tuqitaspa, mayasti estatal. Walikixaya, anchitaxa ancestral sa, nayra saräwinakasa, nayra chimpuchäwinakasa, nayra uñanchäwinakasarjamaxa. Chiqsipan jallu jan purxänt ukaxa, masinakasaxa, jilïrinakasaxa yatipxänwa kunjams purnuqayaña. Ya. Janira utjkäntixa reforma agraria ukapacha sañäni. A ver, 1953 juk'amp nayraqatay, yatipxän jupanakaxa. Ukatxa janiraki mä khuskhäkäntixa, kawkhantix jakaskix ukarjama. A ver, sañäni khaysa Sunq'achi Chico, Laqachi, Sunq'achi Grande, Tajara, uksankiyanakax kamachapxänsa, jallu jan purxapxän ukhaxa. Jupanakaxa k'ayra apst'apxänxa, k'ayranaka, 12 k'ayranaka, ukatxa utjapiniwa mä chimpuchir tata sañäni, qhuyita, ukhamankasa, yatini sañänisa, ukawa mayt'anxa mä Pachamamata mä licencia sasina, nanakaxa chimpust'apxaw akhama, inas jucha nanaka lurapchis, sasin ukat. Umata wayusipxän k'ayranak, uka k'ayranak wañast'apxänxa, ukat jupanakaxa ukarux vinum ch'allxatt'apxarakïna. Ukhamatxa jallux purxatänaya, maya sañäni. Walikixaya, ukaxa, jichhaxa purirakiñäni, a ver, aka kawkhatix sañäni, a ver, Ch'uñawi, Chirioqo, Santana, Chirapaka, ukhamarakiwa, Ch'uñawi Alto, uksa purirakiñäni, uka chiqawjar. Jupanakaxa, jallu jan purxänti ukaxa, kamachapxänsa, amtastanawa, akata 30, 50 mara qhipaxaru amtastana. Jupanakaxa tiwula katupxänxa, tiwula isnuqapxän, comunpacha, nayraqatxa mä tantachaw lurt'apxäna, ukat comunpachaw jupanakax sapxän, a ver, janiw utjkitixa, ukhamaxa, ukatxa tiwul katupxänxa, katusinxa jupanakaxa, uka chimpust'apxäna, ukatxa Pachamama sutipxaru, jallux purikirakïnay. Jall ukaxa, ukat. Jichhaxa purnuqaraksna, a ver, kawkhatix utjkixa, khaysa provincia Villarroel tuqi, walikixaya, provincia Villarroel, a ver, Phaxchani, Villa Belén, ukhamarakiwa, kawkhatix utjkixa, Tikurani, uka jak'anakanxa, kunas kamachapxänxa, jupanakaxa, ya. Waña chiqawjachixay ukaxa, ya, ukat. Chililay ukhañasani, Chilayanxa, ukax, inawis uma jak'araki, jani jupanakaxa, yatipxän umat qhichhuñs kunatsa. Jichhaxa, jupanaka kamachapxänsa, jupanakaxa sarapxänwa, Kawkhantixa jalaranta utjkixa, jall ukkharu, ukatxa jani jaqin uñjata, uywan uñjata, uma katunipxäna, apaqanipxäna, ukatxa jupanakaxa mä sañäni lurapxarakinti mä waxt'a nayraqata kawkhati apaqanipxäna ukkharu, licencia mayt'asipxäna, jall ukhamatay jupanakaxa wayt'asinxa, apt'anipxarakïnxa, jallu uma puriyanipxän comunaru, ukat comunanxa, ukata 12 pachatxa, jallux purikirakïnay. Uka kimsa sisna, jichhaxa qillqatax utjiti, utjiwa. Agroco ukaw qillqsiwayi, 2015 marana. Ukan qillqantax, yaqhanakamp kuna ukan qillqantatax kunjam jall puriyañax jall ukax. Ukaxa sistanawa nayra saraw tuqita. Jichhax walikispat estatal tuqita kullas amuyt'aña. A ver, Juana, yatawa kun sañs munixa Fuerzas Armadas. A ver, chuñapawa seguridad al Estado, sixaya, seguridad física, taqpach chuñapay. Anchitaxa, Estado Boliviano tuqinxa utjiwa mä departamento de riesgos. Jan jall purxchixa, qhanaki aruxa, aka palla pallanakawa, bueno, jilanakasarakiw. Aka palla palla jilanakasawa, jallx purnuqayapxañapa. Estatal kunkimpi. Anchitaxa jumas estadonkta, nas estadonkta. Janixay anchitaxa 1553 manxa. Janixay estadox yäqchintix patankir jakiruxa. Janixay yäqatäkchintixa, irnaqirixa. Haciendaxay wali ch'amanchatächin, ukat ukaxa, aymanaka kuspini yasta jichuntayapxänxa, saräwinakasa jallpurintakix. Anchitaxa, estado amparapanktanwa. Estadowa yäqxañapa, jall jan purchixa, utjiwa palla pallanak taypinxa, jani aliqakikitix. Mä jach'a departamento, ya, Estado Mayor tuqina, sañ muniw, janiwa, anchitax, a ver, castellanot mayt'asi, armada, ejército, ukhamarakiwa, kawkïrikitix, aviación, ukakikitix, jan ukasaxa, taqpacha nitwa uskunchata utji riesgos uñakipt'añataki. Jichhax jallu jan purxchixa sequía ukarux mantanxa, wañawxa mantanxa, ni kimsa semanjamaxa, ukat jupanakax jank'akiwa ukxa thakinchapxañapa. Khitis walt'añapax. Utjiwa gobernación, utjiwa municipio ipinaka, uka saraki palla pallanakasa, jupanaka ukxa wayt'apxañapa. Janiw wayt'añapäkis jan ukasaxa, estadoxa uñakippachaxay, lurapchixay, mä kamsasa uñakipäwinak, mä rusa diagnóstico lurapxixaya. Ukat ukarjamax anchita yatxchixay, jan jall puritap, ukat jupanakaxa niyaw jank'achapxañapäna. Uka thakirjamax. Ukat chiqa mayarakiw wakisi anchitaxa, pä kutiwa, kurmixa pusï yïnata ch'akuntawayi Bolivia uraqisan. Ukhamxaya, yattan, pä kutiwa. Ukat kamsawayapxisa, estadona uñtirixa, meteorología, aka tuqis, aka pachan sawarakiwa. Jichhürjamaw ch'akuntawayi, ukat qharurjamax jallu purini sawayaw. Janiw jallux puriwayxit patanxa, juyphsuwayxiwa. Khitis isuri, markachiri, chimpuchirinaka, maquinanaka, estadística, jan ukasax isuricha irnaqirinaka, jiskhirinaka, kunas kamachiway. Jichhax jichha luwaxa, nayaxa tantachawiniyätwa Centro Albor ukana, jupanakampiwa aka talleres de arte lurtxa ukata, janiwa purinipkiti chikataxa khaysa Santa Cruz uraqita. Ya, ukatxa aka kawkïtixa encuentro de poesía internacional, jupanakampi chikanchi sarawayapxi. Ya, ukata, jani purinipkiti kutanakaxa suyt'anayxat uka tantachawi. Ukarjama anchitax kuns, ukata sañ muntxa. Anchitaxa, ukham isurawinpikiti qharaskañänixa, jichha luwaxa, juyphsuwayxarakiwa. A ver, kawkhanakan sañäni. Warina, Mocomoco, Sank'ajawira, Wat'ajata, Laqachi, Chuwa, hasta Janq'umaykama q'al juyphix qaqätapunirakiwa. Jichhaxa, estadon chimpuchirinakapax sawayapxiti alerta a la helada. No. Ukhamax, a ver, estadoxay anchitaxa, estadoxa, mayiwinakar phuqhañapächixay. Mayirit, naxsistxa, a ver, mayst'añän, a ver. Mayirinakat jan utjki, Jan ukas Estadox amparacha kan qhumjayasxpacha, qhumjaskani ukat, jani utjchix mayt'inakax, janipini kunas phuqharakispatix. Ukampisa anchhitax mayamp saxa, niyaxay jupanakax sapürxay jakhurt'apchixa, estadística lurapchixa, diagnóstico lurapchixa, encuesta lurapchixa. Ni jupanakax qillqantaxpachaxaya, wañaruw manttan sasin, ukat. Yasta, uka alertaxi. Jallxa punuqayxañapaspay. Naxa pä thakin amuyt'aytxa, kullak, pä thakin. Estatal thakina, ukhamarakiw ancestral thakin. Chha uraqinakat parlkañanisa jumasa yataw walja akana. Pachakixarakiw jilata Clemente, uka suyt'añan, ukat kutt'anis arusiskañan. Radion yatiyäwinakapam phuqt'asiñani, pachakixa. Anchhita kutt'aniña, vámonos a una pausa publicitaria, sasin sarakiña. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. Las diferentes marcas de decodificador tienen accesos similares que varían entre uno y otro modelo. El deco que actualizaremos es de la marca Tub 4K modelo Wara. Con el control del decodificador, apretamos Menú y luego Instalación. Nos desplazamos hasta la lista de transpondedores. Apretamos OK con el control y luego podemos ver las frecuencias con el botón OK. Apretamos el botón azul en nuestro control para explorar y buscar los canales. Nos aparece la ventana en la que es importante cambiar en el menú de tipo de canal a libres. Si no hacemos esto, nos aparecerán los canales de pago de Entel innecesariamente. Apretamos OK y empezará la búsqueda y actualización de canales y radios. Cuando acabe, confirmamos y guardamos los datos. Realizamos una búsqueda de los canales y veremos que están los canales que teníamos más los nuevos canales. Habríamos concluido con la actualización del decodificador. Si tienes aún canales sin señal, solo debes borrarlos desde el menú, lo cual les enseñaremos en otro video. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. De la carrera de Ingeniería en Industria de Alimentos. Estoy a cargo de todos los centros productivos, la principal que es panadería, cárnicos, lácteos y cereales. Nosotros aquí formamos a los estudiantes con el fin de que ellos podrían hacer su formación académica de forma práctica, tanto de forma industrial, siempre y cuando revalorizando, conociendo los conocimientos, la filosofía de la universidad, que son trabajando con nuestros productos andino-amazónicos. Por ejemplo, en este caso nosotros desarrollamos una planta de panificación con todo tipo de harinas integrales. Por ejemplo, cuando hacemos los panes, hacemos pan de quinoa, pan de haba, pan de soya, de tarwi, arveja, haba, así con el fin de que sea más aporte de valor nutritivo también. Nosotros como carrera, como somos una universidad indígena, siempre manejamos la filosofía de no mantener ningún uso de químicos, totalmente ecológicos, naturales, y obviamente utilizan todas las técnicas industriales, los conocimientos científicos, ¿para qué? Para que nuestro producto tenga mayor tiempo de vida útil y sea más nutritivo y más valorable. Somos unos indígenas Tupac Katari que aquí todos trabajamos de manera internada. Entonces, por lo tanto, toda la producción a diario que se produce pan se queda directamente para el consumo universitario. Y tenemos una cantidad excesiva que hacemos una comercialización interna en aquí. Normalmente salimos a los mercados de aquí al lado de Huarina, Batallas, más que en la carretera. En todo caso, los propios compañeros administrativos nos hacen la comercialización. Tenemos una planta capacidad instalada que son 8 quintales diarios. Nuestro proceso inicia lo que es aquí en nuestro almacén de materia prima. Una vez que se hace el pesado de nuestra materia prima, pasa lo que es al amasado, del amasado pasa, dependiendo del tipo de pan o del tipo de producto que estamos haciendo. Bien pasa por el sobado o directamente pasa lo que es por el formado de la galletera. Una vez formada la galletera, pasa lo que es nuestra cámara de fermentación, ahí se controla todos los tiempos, temperaturas, presiones, directamente pasa lo que es al horneado. Todo el proceso tiene un tiempo de 2 horas. Todo el proceso, desde el momento de inicio hasta el final, en 2 horas el pan ya tiene que estar totalmente cocido, embolsado. Una vez formado pasa a la fermentación. La fermentación es una fermentación seca porque como esto pasa directamente con el fritado, esto ya no entra al horno, directamente son fritos esto. En aquí hacemos justamente todo tipo de productos panificados, eso engloba lo que son productos, panes, masitas, queques, donas que son horneadas. Justamente ahora para la época de Navidad vamos a empezar a producir lo que son los panetones. Aquí no, están fortificados con harina de quinoa, no podemos trabajar con el 100% por el alto contenido de lo que es de la saponina, de un poquito puede dejar amargo, todo eso, entonces tiene lo que es fortificado con un pequeño porcentaje de quinoa. Mi nombre es Daniel Ramos Quispe. Sí, estoy haciendo mi pasantía y egresé yo y terminé. Sí, estoy haciendo mi pasantía aquí en el área de panificación. Lo que hago es lo que ayudo a hacer pan, todo lo que la galleta, todo eso. Todas las masitas. Sí. Mi nombre es Dara Mariana. Yo también estoy haciendo pasantías aquí en el área de panificación. Ya. Nosotros nos encargamos de, más que todo, supervisar a los estudiantes en el transcurso del proceso del producto, lo que es de los panes, de las galletas, que esos son los que más sale a la venta. Acá pasamos con 30 estudiantes y también a la cabeza del ingeniero William Flores, que está a cargo del área, lo que es cárnicos. Nosotros acá en la planta realizamos lo que es diferentes productos. Más que todo, cabe recalcar lo que es, realizamos productos, se podría decir 100% ecológicos. Por ejemplo, acá tenemos lo que son los chorizos, que recién estamos envasando aquí con los estudiantes, que ayer se ha realizado lo que es el proceso de embutido. Entonces, hoy estamos haciendo lo que es el envasado. Entonces, aquí tenemos lo que es el chorizo, aquí también tenemos lo que son las hamburguesas. Tenemos más, realizamos más diversidad de productos, lo que son los ahumados, por ejemplo, del lomo ahumado, pollo ahumado, recientemente lo que hemos Jalaraki, 9 de la mañana con 33 minutos, ukhamaxiw. Ch'amañcht'asirinaka utjaraki, Toyosa uksankirinakaw jayt'asipxi, khitinakasa alt'asiñat jaqasipkta, ukataki utjisiwa nuevos modelos, akaxa 0 kilómetros ukham aljat'ataski, autonaka sasin jayt'asipxi, aka a nivel nacional uksampachaw aljat'ataski, sasina ukatxa sarakiwa machaqa modelos ukanakas utjaraki, ukatxa jank'aki luqt'apxaraktxa siwa, inasa mä autxat jaqaskta familiamp sarnaqt'añataki, irnaqt'añataki, taqi ukanakaw aljat'ataski, jumanakasti akaxa uñant'apxarakismawa redes sociales uka taypita, www.toyota.bo uka taypita, ina jawsäwinaka 817 52 00 uka taypita jawsant'anipxatasma, sasina jayt'asipxaraki Toyota uksankirinaka. Jall ukhamaw kullakanaka, jilanaka, munat markachirinaka, jichhasti aksa tuqina aruskipt'astan jilata Clemente Mamani jupampi, jichhaxa mä juk'ita, a ver, ch'amañcht'iwinakas utjarakiw anqa markanakats qillqt'anipxi, ukhamaw ukanaka aka redes sociales tuqis mist'ataski, uka uñakipt'araksna ukhamaxa, JL si ukhamaxa, Juven Canaviri, jupas ukham walipuniw ch'amañcht'anirak, ukharusti Cristian Calle Ballesteros, saludos a los hermanos, en especial al hermano Felipe Ampuero, sasin, director general, juparus mä arunt purt'anirak, jilata, juparus jallallt'añäni, ukharux jupax sarakiwa, saludos a Peñas siwa. Ukhamaxa khaysa Peñas tuqir arunt'ataraki, ukxarusti a mis amigos a todos los nueve departamentos, sasinwa arunt'äwinakas purt'aniraki, yaqhipacha chhaqakiri kullaka Juan, ukat thaqhasiskirïtaniwa sakat. Janiw chhaqkipan uka aruntanaksa ullart'araqapxañäni kullaka jilanakasaxa, qillqt'asinipxi, ukhamay arunt'asinipxarakixampi. Jall ukhamaw aksa tuqin, ukatxa aka yaqha redes tuqin, jilata Braulio Silvestre, jupas ukhamarakiwa khaysa Brasil markatpacha, Brasil markankiri bandera, walipun ukhamax khiwinirak uksa tuqit ukhamaxa. Giovanna Guarachi Vallejos, jupas ukhamaraki, walikpini sasina. Jichhax aruskipt'akiñäni jilata Clemente Mamani jupampi, niw arxayt'awaykarakista kuna tuqita. Akürunaka jallun purxit ukat jupasistu ukhamax utjiwa aka markirpirinak taypinsa uñjt'apxañapa. Fuerzas Armadas uksankirinakas yanapt'asipxañapaw sasin. Jiwasax ukhamaraki sarawinïtan sasin, jilata Clemente. Ukhapiniskiwa, chiqsipanxa sarawinakasaxa yapaskiw ñasa, ukatxa sumapini ñasa jach'añchataskan, ukat anchitaxa tecnología ukampi turpa kiturantäwinakax utjarakix. Qhanakiñapäruxa, chimpuchäwinaka tuqitsa, aka qhipa sata, nayra sata ukana tuqitsa, utjarakiw kituntäwinaka. A ver, sakiñäni, nayraxa, aymanakax yatipxän, ¿no? Kawkhantix jakastan ukhanxa, qariwatix qhipakamaxa panqart'askixa, qariw sañäni, ¿no? Qariw satanxa ukax qhipa sataskaniw jay ukham. Kunawsatixa, khaysa quta thiyanakanxa, kunawsatixa uka p'usqallani, jawq'allaxa qhipakam p'anqart'ixa, qhipa sataskaniw ukat. Qullu tuqi waysutaxa, qullu maräniw, pampa tuqi waysutaxa, pampa maräniw. Ukhamanakarus yapaki sarantaytaskarakïn, ukat. Jichha qhipa maranakanxa, aka 10 maranak sisxañänixa. Utjawayaraki uka tuqits kitäwinak sañäni. Peñas tuqin utjixa mä jach'a phunchhäwi, Virgen de Natividad, ukat turusan anatapxi, ukat turusaxa, kawkïr pampa tuq liwischixa, pampa maräniw, ukat. Qullu tuq liwischixa, qullu maräniw, ukat. Jichha marax jupan kamsayapxisa, jani kuti khitir liwiswayxitsi. Jay, qhipa tuqiruki liwtatänax, qhipa tuqiruki, ukat. Ukhama qhipa maraspay, jay ukham. Uksa chiqan sañän, jani paltanawa anchitaxa, Peñas, Alto Peñas, uka chiqawjatakispay ukax, ukat. Jichha utakirakiwa Rosario phunchhäwinxa, Warina markaxa, jichha marax yatiktanawa, jilpach jilpachxa Perú markampiwa wali luraway alianzas culturales sañäni, chimpuchäwinakataki, thakinchäwinakataki, thuquntäwinakataki, qhachurinaksa, inawis jupipachans thuquntayakiraki, apanipxi t'unantirunaka, ukatxa turus antäwinxa uka marineros thuquntayapxakiraki, Perú markanknasa khaysa bailas uksansa, andahuallas uksansa, ukham uñtän ukat, ñasa kunat san jupanakaxa, utjiw mä alianza cultural sañäni, Perú Bolivia, jay ukat, ukat jupanakax phuqhapxi ukat. Ukarjamaxa, ukarjamaxa, yatipxarakipi, kuna marapuninis, pampa maranit, qullu maranit, ukat. Jichha maratakixa, janiw liwtiri utjarakitixa, ukat. Qhipa niya tukuya ukhuruxa, inawisa aksa tuq thaki tuqiruwa, asfalta thaki tuq, ukhuruw liwtawayxi, k'uchuru liwkatawayi, inawisa lawanak tranca lurata ukharu, ukat. Ukaxa qhipan marakichispay, jay ukhamanakaw utjix, ukat. Ukanakanxa, nayraxa, janiw ukhamanak apnaqatäkänti, qariwanakaspa, yänakas, tiwulanakaxa, kunjamsa phurusi, kunjamsa thaqhasi, waqaqinakapasa isch'ukita, ukatxa liq'i liq'awanak uñata ukanakänay. Ukanakaw wakis amuyt'aña, ukanakansa utjakirakiw kitäwinak, janiw pachpärtanti, ninkhaskayätax inasa, jiwaspacha pacha q'alluchawayxtan, inas ukatxa mäk'ita janikiraki pachax pachpäxaspatixa. Ukat anchitaxa, kunatsa wali llakistanxa, jalluwan purxit, ukat llakistanxa. Ukatxa, jichhaxa, juyphixa, juyphimpi, chhijchhimpi tuwaqatänti, aymanak yatipxan tuwaqañxa. Kunjam tuwaqapxänxa, a ver, juyphxa. Juyphixa, juyphiñatakixa, jichhax janiw nayrajamäkänti, ¿no? Utjampi tatax kamaninak sañäni, yapu kamaninak, utjapina yapu uñjit amuwat. Janjamaki utjata, Secretaría de Agricultura, ukhantakixiw jichhaxa, nicha. Uka yapu kamaninakaxa, arumay urupi uskutänxa, uñakipañataki pacha. Ya, ukat kamachansa, qhanapuniwa mäk'ita pachax mayjt'awayi laqampu inasastawayxa, ukhaxa, juyphinta sañ munixa, uka pachaxa, a ver, sañäni, qurpanakax jach'anakäskänay, jach'anakäskänay. Jichhax janiw qurpanakaw utjkiti, qurpanakax, ukat, qurpanakax uskuntanay siwinqanaka, jichhunaka, iru jichhunaka, ukanaka. Ukat iru jichhux anchitamaxa, wañs wañaskiwa, jichhaw kulltaskanix, ukat. Yapu tuqi juyphintasixa, jank'aki phistapxänxa. Uka jiq'ixa, ya, alisnukunaya juyphxa, yaqha tuqiru. Ya, aquí. Jichhax, a ver, purnuqañäni quta thiyankirinakaru. Quta thiyanakanxa, tuturax wañsuwayxiwa. Ya, uka tutur, uka tutur, yaqhipax yawikpixa ukxa, inawisa waña tuqiru apsunipxi. Apsunipxi, ukat. Ya está. Juyptasixa, juyptasixa, uk phistapxänay. Ya, ukat, entero tuturax wañanaka phiskitax, jiq'i walipini sarixa. Jaqatawayi. Jay Jall ukham. Jichhax purnuqañäni waña iramanakaru. Ya, waña iramanak sañäni, a ver, qullu parquenaka. Anchhitax qullu parquenakanxa, jichhunakax walipini tuntiraskix. Ukhamaxa ya. Uka yapukaman tataxa uñjana yanapt'asirkina ya. Qharapuni juyptasixa, uk phistanaya. Ukat entero axtawayänxa jiq'ix, ukat uka jiq'ixa juypxa alisnukuna yaqha tuqiru. Jall ukham, ¿no? Ya, ukanay tecnología ancestral, uka jani uka yat'apxänay. Jichhaxa jani uka apnaqatäxit qhanaki arux, ya, jani apnaqatäxit. Ukatxa, chhijchhirakiwa wali, jan walt'aruyan. Kunasa chhijchhinïnxa, a ver, Concepción, ani, San Andrésanxa, utjanpi rito sañäni waqaychäwinakaxa, chhijchhi tuwaqañataki, chhijchhi jark'añataki, chhijchhi apankuñataki. Ukat amuyañänxa Santa Bárbara, ukhamarakiwa Reyes, ukatxa kawkïritixa Inocente Uru, uka juyphinïn, ukat ukunakax amuyatänay chhijchhitix, a ver, chhijchhitix purinïsixa. Jank'akipï uka kuna q'uxtäwinak lurapxarakïn. Jichhaya makisa jach'anakaxi uka q'uxtäwinakax pausa ukampiw q'anq'antayxapxi, chhijchh alisnukxapxi. Ya. Ukas ukachi, jichha tecnologiampixa, a veces markachirinaka tecnología estatal, ukapas, janirïkus yäqatäxarakiti. Natakix markax apnaqasiskiwa, anchhitax pausanaksa. Markaxa, kawkhantix jichhunak, inas kamanakax jan chhijatächit ukat. Jichhax kunas jan walt'aywatixa, utjipï kiturantäwinaka, kitjtäwinaka. Ukat nasiristxa, wal umat llakistana, anchakiti umaxa utjaspa, jan wañaqaspati, nax mayamp mari mayt'iwarista, janiw naxa Estado Boliviano ukaxa. A ver, Estado Boliviano ukanxa utjipï palla pallanakasa. Uka palla pallanakasaxa, phuqharakpan sañäni kunatix wakt'ayatäkiw uk. Janiw nax mayktix, jan ukasaxa, ukatak ust'atächixay. Anchhita seguridad churañapächixay a nivel estatal. Ukat, uk phuqt'apxarakpanay, sañäni, khiti layku, patan jakasirinakan layku. Wañaqaskiw, pä semana ancha wañapinix uraqix, ya, pä semanas, wañans wañapunixarakiw, ukat. Jupanakaxa chuym llankt'asippan, Estado jaypanaka ixayarakchisa, Estadopin jaypanakaxa jach'at arusipxarachix, ukat. Uka departamentokinakaxa phuqt'appan sañäni. Ukatxa, utjarki jiwasan tantachäwinakasanxa, ya, irpirinaka, sañäni p'iqt'irinaka, uñancharinaka, uka ZSUCB departamental, Bartolina Sisas, jupanakasa mayt'apxarakpana markas layku. Jan pursnati pisinqañaru. Pisintañatix utjkanixa, janiw walt'kaspatix. A veces juyrarakïchixay, ukat janiw ispalla, ukat jakasiraktana, juyrampin arstana. Uk mayt'ayaskut. A nivel ancestral siristxa, natakix waliki ley INRA mayiskarakïnxa ancestralidad, walikiskarakïnay, uk kuntix ninka arstanxa, kunjamsa uka puriyapxänxa, uka jallsa, kunjamsa tiwul ichikipxänxa, ukanakax ukankarakïnay. Uka aporterakïnay, ukat yaqhip pachaxa ukanakaxa yäqatakirakipan, ukat kamistix six aymar thakisanxa, paypach thakiw walix sixa, ukaru pursna, Mari, ukhamarakiwa kullaka Juana. Walikiwa, jilata Clemente, munata markachirinaka, ñaw jumanakas ist'xapta, kunjamatsa jall purxat'aysna, ukanaksa ñaw qhanañcht'xi, nayrja achachilanaka kunjamsa jall purxat'ayiritayna, siwa 12, akaxa sapunak apst'apxän, si ranas ukanaka, si umata, yasta luma parkar wañachiwsir, ukat purxat'irin, sin. Jichhasa ukanakampi llaqhipa provincian phuqt'ataskiwa, ayunas ukanakampi sarant'at ukhamaskiwa, ukhama phuqt'ataski, ukatxa sarakimayxa, yasta jichhamar qhipasatakispaw, sasin, ukatxa jilata Clemente, qhipasata, ukatxa, uka qhipasataxa pampankaspat, parkinkaspach, kunjamaspas ukax jilata. Peñas Maquillanka sapxiwa pampa tuqinkaspa uksa tuqin, ani, no. Ukatxa, kawkhatixa Rosario phunchhäwin wayna ayt'añäni, qhipa tuqirukiwa wakix, wakax, wasasirim liwt'away. Ukat amtayarkiñän, wayna markax janipaspäxiti. Ya, jilpach, jilpachxa Perú saräwinak sarantayxapxi, kunata chimpuchixapxi, jani jiwasax kamsayasnas k'uk'unakaparux, jupanakax sapxixa Alianza Cultural Perú Bolivia. Ukatxa, sapakirakiw, yamakisa, uka jach'a irpiri Mariscal Andrés de Santa Cruz, jall ukaxa, yamakisa, Perú Bolivia ukan yäqatawa si. Ukaspa ukhamaxa na ukaki silista, na mayans mayt'awañäni, jiwasana pallapallanakasaxa janik armaspati markasata. Walikiw jilata Clemente. Janis arkipan jilata Clemente, a ver, jichhürunakaxa ayllunakan suyunakan jallux jan purxatkipan ninaqtawinaka utji. Ukax kamsañ munaspa jilata Clemente, khaysa Pacajes suyut arsusiñäni. Walt'atapuniw ninaqtawinakax utji jilata Clemente. Uka walillak chay yaqhipanakarus inas chhijchhi maraspati, janiw suma maraniw, sas kunamaspas jilata Clemente. Justapukit aqtayxa, jan ukasa jaqich aqtayxa. Yaqhip pachaxa inas mä akatjamat pantjasiwim. Yaqhip pachaxa, yast gustupas aqtirjamakixiw sipi. Cha, anchhita ukaw ninkhaskätanxa. Uka jichhunakaxa, jani aliqäkantix, tuntiyapkantix, markachirinakasax. Nayraxa, llapukamanixa, uk imanpi juyptasixa, ukhay aqtayänxa. Amtatix. Ukanay, anchhitax, llapukamanixa, jani yaqhip sanxa, jark'anaya, ukhamaskpan, ukhamaskpan, saskat. Llapukamanix makhatänkut, juyptasix uka arumax phistanäkut, jiq'i thuqatawayänäkut, inas uka tuqit utjchi pantjasiwinaka. Ya, janikjamakiw yaqhip pacha aliqat maynis jichhürus aqtayxchi, urus aqtayxakiw. Anchhitax, jiq'i aqtaychix, jan juyphis purinkisikuxa, inamay aqaytan, jiwasaki pachar q'añuchxtanxa. Cha janiraki jiwasa niq'isa q'añuchkitix, kunatsanxa. Gumanakaspa, kuna plasticonakas, ukaxay samararuxa k'allk'uchixa. Ukat may jiq'isaxa, naturalächixay nicha, uka jiq' aliq ikiraki, pero ukampisa pachapan nayraxa, ukampipi juypha tuwaqasitänxa. Ukanak phichhupxäna, tutuwanak phichhupxäna, ukhamarakiwa siwinqanaka. Ukachaxa, inas pantjastana tecnología ukampisa, waliki saspawa amuyt'aña, p'artaña, nas siristawa, jiq'isaxa utjaskiw, ukat janiw ukax k'allk'ukitix, ñas, maysipanxa wal jiljataxa, pacharux mayt'arakispay. Kunat mayt'aspaxa, janq'atax phututaspas, ukat. Nax siristxa, ukawa ñanak antisa, juyptasik phistapxaspa. Anchhita jichhäluwaxa, pusi chikan pacharuki juyphintaway. Ya. Anchhitax phichhusnänwa pusi urasarux. Qhanawa, aymaran mä sapxix inasa, pachax mayjaki q'alarti, rasti, sasin, rasta. Q'alatawayixa pusi willtaxa, q'alataskiwa. Phichhnänxa pusi chikaniruxa, uka juypxa jit'aysnänay. Anchhitax naxwa sañäni uka, kawkhatix jakastaxa, ukhankiristxa, uka patankirisxa, jit'asnanaka juypxa. Chay inamaya yaqhipa nayt'apa phichhuñxa. Ukay. Ukaxaya. Ukarakiw. Ukhamaw jilanak kullakanak inas kun jiskt'asiñ munapxät, uka jawst'anipxarakismaw jilata Clemente, pero jupax jayp'u tuqiru jilpacha akanakat arxayt'aniskista uka radio tuqins, ukhamaxa sapa martes, ukhamarakiwa, ka sañäni jueves, viernes, jupax walipun aksanakat aruncht'askarak. Jilata Clemente, ukatxa jichhürunaka sapxiw yaqhipa kullakanak jilanaka, k'uytururakis sarnaqayasta, jalluw purxani, sas k'uchir sipxarakiya. Walikiski ukaxa, k'uytux walikiski ukat chaxa, anchhikit uka phuqasispa, ukat phuqasiñapatakixa, anchhitaxa, phuqasiñapatakixa nayraxa, comunankasinka, yatipxanay kuna phuqañ ukat, jichhaxa markax jach'axarakiwa. Ukat, uka phuqasiñaxa mä chiqawaxtakikispay ukat, jiwasax phuqasikispa sañäni, nax sistwa jallu purikispa. Ya, ukampisa utpan tantachäwinakax, mayt'äwinakax utjakirakpan, pallapaynakataki. Jis, ukat kuna phust'äwis anchhita phust'asiñaspa jilata Clemente. Jichha, anchhitaxa, jallu phust'añatakixa, yatiktanawa tarqanaka, moseñonaka, chayaw anata, ukhamaraki kawkïrikitixa utjki chaxi, ukanakay anchhitax pachaparjam, ukay jallu jawsixa. Ukanakay phust'asxañasa. Ukanakay phust'asñaxaspa, ukan phust'asnaxa, jallu purnuqanispay. Anchhitaxa, llupantat phust'añkamaki anchhitaxa jallu pachanxa, tarqa llupantata, saliva riquinto y lazo, uka moseño ukhamay, ukatxa, chaxi ukas llupantataraki, ukat anatpi llupantaraki, ukanakapi anchhitaxa, wayt'istaspaxa, ukanaka ch'amanchaspaxa, ajay tuqixa, jallu purñapatakixa. Ukat bandasti saskan kullaka Juanito ukasti. Anchhitaxa, ukap ninkata, kituntatäxtana, q'ala kituntata. Nayraxa, a ver, más amtastawa, Todo Santo urunxa, kimsa marka, kimsa mara apxatayinakaxa, kacharpayxapxänwa, ukhamaki, kuna, tarqampisa, quyqumpisa. Jiwasan phust'äwisan. Jiwasan phust'äwisan. Jichha maraxa, uñjawaytanwa kimsa markanaka. Warina, Sica Sica, Gachuqalla. Ñasa Warina markanxa, ninkhapachsanxa, niya 15 maräxaniwa, jupanakax bandampiniwa kacharpayxapxi. Kacharpayxapxän. Kata, jichha maraxa, bandampis kacharpayasipkirakiw. Utjarkïnwa kiki phust'irinakasa, ya. Ukampis bandampixa jani jichhakikit jupanakax. Niya 15 mara ukhawa kacharpayxapxi. Kimsa mara apxatxapxi, ukatxa kacharpay uruxa thuqt'asawayxapxi, jani ukham. Jichha ukaxa, puriwayxiwa Sica Sica tuqiru, Achuqall tuqiru. Bandampi kacharpayxañ, ukat. Jichha akapi nax siristxa. Walikiski aymaranakaruki band phusapxi. Aymaranakaw band phusapxi. Aymaranakaw band phusinakaxa, ukat. Jichha jupanakaxa, aymarakasinxa, inakiti llant'asipaspasti identidad. Aymaranakarux phusañatakixa, sireno anchancha ukaxay wayt'chix. Nayataxay, ukay phusäwinak apst'iri, ch'amanchiri, saka. Jupanakaxa mayt'asipxi Santa Cecilia, porque Santa Cecilia akankirintist, jani. Khaysa Italia markan kunja sarnaqasaychix. Ukat santonit parlkasaxa, aka aywiyar pusiki santosaw utjix, pusiki, ya. Santa Rosa, San Martín, ukatxa Febres Cordero, ukatxa San Martín, Santa Cruz de Argentina, ukakispay. Yaqhasnakax, jaya thutirkamakirakixiy, ukat. Jichha kunay kamachi, ukapi kitawinaka utji, ukham utji alkatawinaka intercultural ukaru mantaranta, jani ukaw sikartan. Jichhasxa, jurpi uruxa, utjaniwa calacas, ñatitas, ya. Ukaws wayt'apxakirakini, ukat. Iglesia Católicaxa, ukaruxa, ch'allxat'arakini, walikiskiw sasa. Inas Segundo Vaticano jaysxaparakchi. Janiw, mä kamachiw Segundo Vaticano ukaxa, ukach. Ukhamakispaw nasiristxa, amuyt'asikirakiñäni, kullakita, walikiskiw ukhama sartawinakaxa, Mari, ukhamarakiwa Juana. Walikiwa, jilata Clemente, ukhamata yasta aruskipt'ana, ukhamasti, yasta jutirinakan aruskipt'arakiñäni, pachakixarakiw jilata Clemente, walikiw purt'antaxani chhaqasitata. Walik, jani chhaqaskati, walikiw Mari, jisinkama, jallalla. Ukhama, juparuxa ist'askarakiñäni aka radio tuqisa, sapa jayp'unaka, paya chikan jayp'upachat, kimsa jayp'upachakamaw jupax aruncht'aniskarakini akanakatsa. Ukhamax waliki jilata Clemente, jikisinkam sawañäni. Waliki jikisinkam. Waliki, jallalla, jallasinkaw. Jichhasti jiwasaxa chhijpanakam sarant'añäni, vamos a un corte publicitario, ya retornamos. Ay, qué pena, ay, qué pena. Esa música, qué bonito, qué bonito. Señora, señora, nomás. Ese señor es pasante. Guillermo Cáceres, señora Lourdes Fernández. Ahora sí. Unidos para construir un censo con consenso. Autoridades del sistema universitario, asociaciones municipales, gobiernos autónomos departamentales, municipales e indígena original. Hoy en día nos estamos encontrando ubicados en el taller de confecciones, ¿no? Y tenemos una pequeña muestra que es de un vestido de novias en la materia de alta costura que los estudiantes trabajan, ¿no? Entonces, vamos a pasar un poquito para conocer el taller de confecciones de la carrera. Tenemos un poco el stock de las prendas que hemos cumplido y hemos tenido algunos pedidos, ¿no? Ropa deportiva, ropa de trabajo, ropa industrial y algunos adornos que vienen a ser de accesorios, almohadas, billeteras, mochilas y todo aquello, ¿no? Son stocks a pedido que entregamos para colegios. Aquí tenemos un trabajo, ¿no? Que es en la materia de alta costura y están elaborando un saco de alta costura que es en paño, ¿no? Entonces es un trabajo de investigación que están desarrollando los estudiantes y lo van a aplicar un bordado con iconografías aymaras, ¿no? Este es en el área de confecciones, ¿no? Y el material que se requiere para poder hacer todo el proceso de confecciones, la regla, el vellón, la entretela, las almohadillas, los papeles y todo el material que se requiere para poder hacer el molde y patronaje. Tenemos una maquinaria moderna y completa, máquinas electrónicas, computarizadas, automáticas, y tenemos atracadoras, botonadoras, hojaladoras, ¿no? Como podemos ver, es, como se dice, digital. Son las últimas maquinarias que hemos adquirido este año y los estudiantes utilizan para poder hacer el proceso de confección. Ahora estamos en el taller de tejeduría industrial, en el cual tenemos una marca registrada, ¿no? En SENAPI, con el nombre de Tecitex. Nosotros ofrecemos chompas, chalinas, mantillas, calcetines, tobilleras, todo lo referido a tejido industrial y artesanal, ¿no? Entonces, tenemos algunas muestras de una chompa de trabajo, chompa juvenil y chompas de alpaca. Esta es una chompa de alpaca elaborada aquí en la carrera. Los estudiantes lo han trabajado, ¿no? También tenemos productos en... Esta es una ruana que es para señorita, ¿no? Las cholitas utilizan mantilla y esta ruana es para señoritas, ¿no? Doble cara a nivel industrial, ¿no? También hacemos chalequitos. Esto es un proceso industrial. Empieza y termina el proceso, ¿no? Material acrílico, ¿no? Y podemos ver aquí ya la variedad de chalinas que tenemos. Este es un chal, una chalina para abrigo, ¿no? O para las personas que trabajan en la oficina, ¿no? Entonces ellos, doble chalina, como se dice. Podamos pasar más aquí. Y aquí tenemos una ruana, ¿no? Una ruanita, una mantilla para señoritas. Doble cara, ¿no? Igual producido por los estudiantes aquí en la carrera de Ingeniería Textil. Y también una chompa de alpaca, una chompita de alpaca, es teñido natural, teñido natural con índigo, el color azul, ¿no? Y nos llega un pedido, nosotros hacemos las medidas y el teñido especial, ¿no? Y esto es lo último que hemos sacado, que estamos produciendo, son las chompas de la carrera de Ingeniería Textil. Se les va a dar a cada docente, a cada administrativo, el mercado interno que nosotros tenemos. Y los últimos ponchos que hemos utilizado, ¿no? Las autoridades y los graduados en la graduación, la última graduación que ha habido la semana pasada, son los que nosotros hemos elaborado aquí en la carrera. Eso es, ¿no? Y aquí podemos ver a los estudiantes, están hilvanando, están remañando, están haciendo el proceso de cada tejido. Yo, mi nombre es Noemí Chávez Poma, soy de la comunidad Belén, provincia Omasuyos. Yo, por el motivo por el cual elegí la carrera es, me gusta lo que es los diseños, los tejidos, más que todo el cómo se diseña un tejido artesanal, también industrial. En ese ámbito es lo que más quiero especializar en la carrera de ingeniería textil y llevar más allá esos ámbitos de lo que es de tejidos. Estamos realizando lo que es el brocheado de lo que es una prenda ya acabada de lo que es de la máquina. Es lo que hacemos el brocheado para ya entregarlo una chalina acabada, o sea, de esta forma. Lo que sale es unas aberturas donde que las chalinas, esta parte es lo que hay que brochear. Entonces, una vez brocheado es donde ya es una prenda acabada. Este es del tejido punto. Nosotros fabricamos calcetines de fútbol, medias de fútbol, ¿no? A pedido del cliente, con todo el diseño que nos piden, ¿no? Entonces la máquina ahorita está haciendo cambio de hilo y va a estar tejiendo cada un minuto toda la cantidad que queramos en calcetines. Pues eso es donde va a unir la abertura del calcetín, ¿no? Y lo va a cerrar. Una vez que se hace eso, pasamos al planchado. Y aquí podemos planchar. Está con temperatura, ¿no? Y sacamos. Solo 3, 4, 5 segundos y volvemos a colocar otra media. Y a planchar directamente, ¿no? Pasa y a otro calcetín, ¿no? Esta es una tejedora de calcetines de fútbol. Y aquí tenemos otra que es de tobilleras, que son más pequeñas, ¿no? Y esta va trabajando normal, ¿no? Los pedidos aquí tenemos dos personas que estamos responsables, uno del centro productivo textil, que es la ingeniera Juana, y mi persona, que es el director de carrera, ¿no? Entonces, el número de contacto de mi persona es el 72 31 34 05, ¿no? También estamos en redes sociales como Carrera Ingeniería Textil. Ahí atendemos pedidos exclusivamente. No tenemos mucho a stock, pero sí es el pedido a exclusividad, como se dice, el diseño, el color, toda esa exclusividad del pedido que nosotros trabajamos, ¿no? Sí, como se estaría pidiendo, está programado, esto ya debe ser como cuatro chalinas o menos, como cinco, ¿no? Ya es sacar nomás ya, ¿no? Uno, dos, tres, cuatro chalinas. En uno. Yo soy, ¿no?, de provincia Franz Tamayo, de municipio Pelechuco, de comunidad Antaquilla. He recorrido esta carrera porque mayormente en esta área me he dedicado es porque siempre me ha gustado la parte de diseños y sistemas, y aquí se puede manejar como es el software, que es el CAD, CAE, CAM, y es lo que más me ha interesado a mí, y por eso también en esta área he estado, es donde más me ha gustado, que es el diseño y la programación de los sistemas, que es más automatizado ya. Siempre me ha gustado que sea más rápido ahora actualmente, no así como antes, ¿no? Se tardaba, esto no había, ¿no? Se podía hacer estampado, así que hacía más tiempo, ¿no? Y ahora con este software es un proceso más rápido para terminar más cantidades, ¿no? Bueno, yo soy de la comunidad de Luribay, diré de provincia de Luribay, de la comunidad de Totora, ¿no? Entonces, estoy aquí en esta carrera, ya voy en mi cuarto año, ¿no? Por la cual elegí esta carrera es lo que más se maneja, lo que es amplio, ¿no? Como ustedes han debido de ver, tenemos diferentes tipos de áreas. Solamente la carrera de ingeniería textil no es solamente costurar como lo ven, ¿no? Entonces, nosotros tenemos Pachasti ankakiw jalaraki, 10 de la mañana con 3 minutos, ukhamaxichasti, hasta ch'amayt'asirinakam phuqt'asiñäni, Toyosa uksankirinakaw jayt'asipxi, Toyosa, nuevo Toyota, ukawanakaw aljat'ataska autonaka 0 kilómetros ukhama sasina, ukatxa Toyosa uksankirinakasti, hasta akaxa a nivel nacional uksampachaw aljat'asipxi, machaqa modelo ukhamaraki, ukat jankakiw luqt'ataskaraki sasina, inasa mä utalt'asimunsa familianakam sarnaqt'añataki, irnaqt'añataki, ukanakatakis aljart'ataskiw sasina jayt'asipxaraki redes sociales uksankirinakasti ukakipkaraki. Uñant'anipxasma akniri taypita siwa, www.toyota.bo uka taypita, ukat ina jawsawinakas utjaraki, 817 52 00, uka taypit sasinwa jayt'asipxaraki Toyosa uksankirinaka. Banco Sol uksankirinakaw ch'amañt'anipxarakistu, jupanakasarakiw machaqa amtäwinak kunanakax sarant'ayasipkta, machaqa amuyunak ukhamakipanxa, chhaqayasta jumanakas ukarjam yanapt'atäpxarakïtaw, kuna sutirunakan amtäwinakax ch'ullqincht'ataspan, ukanak uñjt'apxasarakiw, jall ukampis maysa tuqitxa sapxaraktamwa, yast jumanakas yanapt'äwinak munapxät qullqi tuq mayt'asincha, jalanwayapxam Banco Sol uksa tuqir, ukampisa irnaqt'askañäniw hasta nayra maranakatpacha irnaqat yatitäxarakiw, sasin jupanaka walipun ch'amañt'anipxaraki, inas juk'a qullqinakista, ukat qullqi jiltañapatakiw uñakipt'atäni sasinampi. Walik sarakiñän ukhamax jichhaxa aka Facebook uka tuqis qillqant'anipxakipuniw, ukanaks ullart'awakiñän, ukat chhaqhawaxarakiriw ukhamaxa, jilata Sabino Flores, jupaw uksa tuqit uñt'aniraki, qillqt'aniraki, khaysa Argentina anqaxa markatpachxa, qillqt'äwinakax utjarakiw ukhamaxa, jilata Eugenio Moya, juparaki ukatxa Giovanna Guarachipas ukhamaraki, jall ukhamaw utjarakixa kullaka Juana. Ukhamaw yasta uksankirinakasa qillqant'anipxaraki, jayt'asipxaraki. Ukhamakiw munata markachirinaka, nansti chhaqtakirakiw akaxa San Gabriel Bolivia uksa tuqina, yasta uksan qillqant'äwinakax utjäna, ukatxa chhaqtak, chhaqtakiw janiw liyirt'añjamäkit, ullart'añjamäkis kullaka Mari, sisti katuqt'akiñäni, jawillt'atanakar katuqt'añäni. Jichhata ullart'askañäni, uñakipt'añäni ampi. Ukhamaxa jilata Milán Berna jupa akankaraki, jupampix jichhax aruskipt'arakiñäni mä juk'ita aka markasan kunjamasktansa, markanxa llakisiñanakakiw jichhürunaka utjaskaraki, Santa Cruz markan suyt'äwi saraskakiwa, ukat ukanakax yasta aka La Paz markaniya purinxakirakwa, señal walt'aw utjkipanxa, kunayman pist'äwinaka utji, ukaw may. Jichhax yaqhasti, Asamblea Legislativa ukan niya akhamakiraki ch'axwapxaraki, uka yaqhakïxaraki. Jichha censo ukañkam luraspan sapxixaya, uka jichha kunapachapunis maestras técnicas irnaqaski. Ukanakat mä juk'it uñakipt'añän, jilata Milán, kamisak wali jutawayta, amuyt'añän, lup'ikipt'añän. Waliki, kullaka Mari, ukhamaraki kullaka. Akaxa, mä jan walt'äwinakakiw utjawayaraki, ¿no? Nayaxa siristwa kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana. Markachirinakaxa, jiwasaxa, marka presupuesto ukas utji, markachiripanwa política ukas utjaraki. Entonces, nayaxa arst'añ muntwa, kunjamsa jiwasaxa qamäwisatpacha, jiwasan jakäwisat, jiwa jakäwisatpachxa, amuyt'sna, amuyt'asna, jall ukhamarjamawa arst'araksna. Porque awispachaxa analistas políticos jupanakaxa aka medios de comunicación, redes sociales, canales televisivos jupanakat arst'apxarakiwa. Pero jupanakaxa kuntï amuykapxi oficinapäta, kuntï amuykapxi escritoriopat, jall ukhamakurak amuyt'apxaraki. Pero aka qhipa maranakanxa, aka jiwasaxa markachirinakjamaxa arst'añcharakiwa. Uka amuyunaka, uka lup'iwinaka, uka arsuwinakaxa, gobierno uka taypinxa ist'apxañaparakiwa, porque markachirixaya sapürunjam qamäwinjamaxa, uñjchixa, kunas jan walikit y kunjamañaparakis sasin, ¿no? Jall ukhamakipanxa kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana, nayaxa kimsaruwa inasa t'aqanuqt'añ munta, aka coyuntura taqit arst'asina, mayaxa política, uksa tuquta arst'asina, ukhamaraki economía y social sisnawa, jall ukham tuquru t'aqanuqt'asina. Política taypinxa kullaka Mari, yatitawa, utjiwa pä thakhi, ¿no? Política taypinxa, ¿no? Políticas públicas, ukhamaraki mayasti política partidaria. Políticas públicas jall uksa tuqunxa, uñjsnawa mä gestión uksa taypinxa, gobiernoxa uñtayiwa plan de desarrollo económico social. Ukwa utt'ayi, nayra maratpachwa akaxa utt'atanxa, kunapachatixa tata presidente Evo Morales aripxarkanxa, jall uksat utt'awayapxi mä Agenda Patriótica 2025 sasina. Aka 2025 jall uka marakamaxa, tukt'atañapawa siwa, ¿no? Tukt'atañapawa en tema de servicios básicos, aka irnaqawinakasa thiypharu puriñapa siwa, ukhamaraki inversión ukanakasa sarantañapawa sasina, ¿no? Entonces, jall ukhamakipanxa, jall uksa Agenda Patriótica 2025, jall ukhamarjamapi, akax wasitata, aka gestión de gobierno apxarawaykixa tata presidente Luis Arce Catacora, ukhamaraki vicepresidente David Choquehuanca, jupanakaxa taqatawayapxixa utt'ayasina mä planificación, ¿no? Mä planificación jall uksa taypinxa utt'awayapxiwa mä plan de desarrollo económico social, kunjamsa aka phisqa maranxa irnaqt'ani. Municipionaka ukaxa t'aqanuqt'atawa niya kimsa tuquru, ¿no? Gobierno territorial local, kunakitix mä municipio, gobierno departamental, ukhamaraki gobierno nacional. Entonces, kunatix aka plan de desarrolloxa uñtaykixa, jall ukhamarjamarakiw jupanakaxa utt'awayapxi mediante planes de territoriales estratégicos de desarrollo integral, PTDI, jall ukhama utt'awayapxix. Jall ukatwa ch'umstawayaraki aka POAs, plan operativos anuales. Kunsa aka phisqa maranxa irnaqt'apxani, kuna amtawinakasiwti jall ukhamarjama, ¿no? Entonces, jall uksa tuqunxa kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana, chiqpachansa, uñtatapi municipionakaxa, markachirinakaxa, sawayapxipi, nanakax munaptwa desarrollo. Aka gobiernox niyakixay sawaychix aka tata presidente Luis Arce Catacora, aka usunakax pasawayxi, aka COVID-19, ukhamaraki política taypinxa utjawayi mä golpe de Estado, gobierno de Jeanine Áñez mantawaykixa, q'ala t'unjawayi esta empresas estratégicas, jall ukanakxa, entonces jichhaxa reactivación económica uksar sarantañän, sasapisa wayawayix tata presidente, ¿no? Kunjamatsa unxtaysna economía, o aka jiwasan achuwinaksna, jiwasan lurawinaksnaxa, qullqiru, qullqi tuquru kutikipstayxsna, ukapiwa, ukatwa sawayixa tata presidentexa, sustitución de importación. Janiwa anqa markanakat mantank ukanakxa, jiwasaxa ancha aljañsnat, jan ukasti kunti lurktanxa, akanxa, kunti achuyktanxa, ukanakawa nayraqataxa ch'iqintañapa aka Bolivia markasan sasin saway. Ukawa reactivación económica con sustitución de importación. Jall ukhampa utt'awayi, ukhamarukiwa aka mercado taypirusa jupanakaxa qhañañtawayapxixa sasinxa, kuntix achuyktan ukxa gobierno garantisiñapawa mercado tayp tuquru, ¿no? Entonces, aka primero comercio interno, kuntix jilt'kixa, ukxa aka exportación jall uksa tuqunakaru. Jichha maysa tuqutxa utjiwa aka política partidaria, uksanxa, chiqpachansa uñjtanwa primera fuerza política Bolivia markasanxa, Movimiento al Socialismo, IPSP, Instrumento Político por la Soberanía de los Pueblos, jall ukapi anchhitax nayrankix a nivel política partidaria, jall uksa tuqunu, ¿no? Uksanxa, khitinakas aka partidos políticos utt'atäkapxi, jupanakawa anchhitaxa wali uksat aksata ch'ama wayt'asipxix. Nayrïr partido fuerza política, Movimiento al Socialismo, jall ukay anchhitax gobierno taypinkix. Jall uksarusti utt'atapxarakiwa aka Cámara Legislativa uksa tuqunxa, segunda fuerza política, Comunidad Ciudadana y Creemos, jall ukham yaqha partidonakaxa, jall ukawa anchhitaxa utt'ata aka Asamblea Legislativa taypinxa, jupanakawa fiscalizapxi aka ejecutivo, poder ejecutivo, jall uksa tuquru. Jupanakawa utt'ayapxi kamachis, ¿no? Aka proyectos de ley, kunjamsa gobiernoxa aka markxa apnaqañapa. Ejecutivosti, jall ukhamarjamarakiwa, jupanakar mä informe luqtasinrakwa, jupanakasa sarantapxarakix. Amayitaxa qharüruwa mä informe, seguramente tata presidentexa luqtawayani, niya pä marawa irpnaqawayxi, irptawayxi, tata presidente Luis Arce Catacora, ukhamaraki vicepresidente David Choquehuanca. Jall ukhamarjamaxa ante la Asamblea Legislativa. Y Asamblea Legislativa ukanxa, por representación democrática, jiwasan jilanaksnaraki ukankarakix, ¿no ve? Ukawa democracia representativa. Mä diputado uninominal, ukhamaraki mä diputado plurinominal. Jupanakaxa kawkirus representapx, uninominalaxa circunscripción uksaruy representix, ¿no? Entonces, circunscripcionaxa provincianakar mayat'atapi. Por ejemplo, nayax jutwa aka circunscripción 22, provincia Ingavi, provincia Pacajes y provincia José Manuel Pando. Jall uksana diputadoxaxa, jupapi aru apañapax, ¿no? Kuntix jiwasaxa munktan jupanakaya, aka Asamblea Legislativanxa, jupanakaxa arusipxañapax, aruskipt'apxañapas. Kuntix aka circunscripción uksanxa, kunjamas qamatäki, kunajan walt'awkanas utjixa, jupanakax ukhamarjamaraki, jupanakax discutipxañapax, y ejecutivorusa mayt'apxañaparaki, y fiscalizapxañaparakix. Entonces, akanx utjipi mä corresponsabilidad, ejecutivo, legislativo y pueblo, markachirinak. Janiti jiwasana representantesnakaxa arskchixa, chiqaparu sum sarantaykapchixa, markachirinakaxa arsupxarakispawa, ukawsataxa iniciativa legislativa ciudadana. Entonces, markachirinakaxa, naya mä jilas kullakas comunidad jutanaxa, derechoni arsuñatakixa, ukhamaraki mayiñatakix, akaw jan walikit, gobiernox ak lurañapaw sasina. Entonces, nayaxa, jall ukwa, aka anchhitaxa qhanañt'añ munta. Jall ukhamar utt'atäkipanxa, jichha aka urunakax mä jan walt'äwinakapi utjix kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana. Aka oposición jall uksa tuqunxa, janikipi obediencia sañäkitixa, janipi yäqkapxitixa aka mayoritario uksa tuqurux, ¿no? Jupanakax siguiki ch'urkisiskapxixa, ya, aka gobierno janiw sirvkiti, aka gobierno akham lurkiti sasinxa, economiax faltiwa, janiw qullqi utjkiti. Entonces, jupanakax utt'ayasipxiwa mediante Comité Cívico Santa Cruz. Khitinakas ukanak apnaqapxi aka gobernador Luis Fernando Camacho sataki aka gobernador Santa Cruz, khitin jupanakax, khitinakas, a ver, jupanakaxa, uka jaqinakaxa dueñopxiwa grandes empresas industriales. Wali jach'a empresas industrialanakan dueñopxapï jupanakax. Entonces, gobierno centralaxa jupan uksa empresas industriales jupanakaruxa subvencionarakipï aka combustible taypi tuqutsa, jupanakax exportapxañapataki, jilpach achuyapxañapataki, ukat uka achuwinakaxa, aka comercio interno, Bolivia markaru ch'iqinchayañapawa, uka jilt'anakasti exportación uksa tuquru. Jall ukhamay irnaqapxix, pä mercadoru irnaqapxix aka jach'a industrianakax, ¿no? Soya, aceite, carne, ukanak jupanakaxa irptapxix. Mediano productorasti, jiwasanxa janikipï ukax utjkitix akhama jach'a inversión ukanakax. Y pequeño productor todavía janiy anchitax jiwasaxa sumpacha mä mercado seguros utjkiti, mä inversión productiva, mecanización, industrialización ukasa janiray todavía jichharay sarantataskix ukax. Entonces, aka grupos de interés, ay, castellano arun sistanwa, logia sistan, ¿no? Yaqha markat jupanakax jutirinakapxipï, jupanakax terrateniente jall ukhamapxi, qullqi tuqutx industria, mecanización, jupanakax wali jach'a maquinarianakanipxi. Entonces, jupanakax jank'akipï qullqinakxa mirtayapxix, y jank'akirakipï convenio lurapxix yaqha anqa markanakampi. Entonces, empresas transnacionales, jupanakapï, jupanakarux sapxix, mira, nayawa qullq apayanïma, jumanakaxa aka gobiernorux thurkatapxam sasina. Entonces, mä clara idea, en el ámbito político tenemos una oposición, logia, una oposición que quiere desestabilizar al Estado, al gobierno actual. Entonces, kamsañ munax aymaran sisnaxa, aka grupos de, aka utt'atäkapx empresarionakaxa, política taypinxa, aynayt'ayampi munapxixa, aka gobierno utt'atak legalmente 55%mpixa atipt'awaychix tata Lucho Arcexa, jupanakarux aynayt'ayañay munapxix. Kuna amtamimpi qullqimpi anchitax unuqtayapxix. Kullakan Mari, nayaxa pasir semanaxa, simanpachawa khaysa Santa Cruz markana qamanwaytxa, ukan uñjawaytwa, khitinakasa responsables de bloqueo uksankapxixa, aka bloqueoxa paroxay sarantapxix con bloqueo, ¿no? Wali callenakasa, wali alambrenakam t'akintatay, pitanakam t'akantatay, banderanak chinkatapx. Pero mistupxiwa a las chika uru 2 de la tarde ukhaw mistupxi aka callenakarux. Tantacht'asipxiwa, jupanaka aruskipt'apxiwa. Las 5, 6, ya, wali phuqhäxäxi, porque calorachixay khurinx, ¿no? Wali junt'uma, ukat. Ukhaxa, gruponakapi, familianaka mistupxi, waynanaka jutapxi, qullqinaka akham k'añaskunak pasinakarus qullqinak apsupxi, jall ukhamay sarantapxi. Entonces, ukanux uñjatawa kullaka Mari, grupos de Unión Juvenil Cruceñista, grupos Barra Brava de Oriente, Oriente Petrolero, Barra Brava de Blooming, khitinakatix akham jan wali jaqinakak, umir waynanakak, jupanakapi ukanak sarantapxi, ukat khitinakatix uka pasañ munapxi, desbloqueañ munapxixa, nuwapxi ukhamay. Ukaxa khitin apnaqatasa, qullqimp apnaqatapi, ¿no? Entonces, jilanak, mä amuyt'añ sipanxa, awispachax akham provincianakan jani ukanak uñjktanti, ukat awispachax amuytan, aka gobierno iwsxakispasti, kunat wal thurisist saraksa, sapxaraki, jani ukhamakiti, jan ukasti, aka derecha taypitxa, walipi uksat aksatxa ch'urkisipxixa, aynayt'ayañataki aka gestión de gobierno. Maysa tuqutsti, janiw nayax khiti kun sarswaykati, kullaka Mari, pero qhanakirakiw saña, utjiwa mä pugna interna, ¿no? Ch'urkisiwa utji, uñthapisiwa utji, aka partido taypi pachpana, ¿no? Awispachaxa nanakarus jiskt'apxakirakituwa, akham callen sarnaqkipan, jumax kawkirus apuytax, aksa tatat, uksa tatach, sasaws nar jiskt'apxarakit, naya sistwa, janiw nax mä jaqiruk depende, jan ukasti nayax markachirit, markat jutiritwa, comunidad jutiritwa, nax uksaruw nayaxa arsa, juparusa iyawsañatx, ¿no? Janiw mä jaqinakaruki iyawskaraksnatix. Entonces, ukaxa, ukapi utjix anchitax, ¿no? Mä pugna interna. Qhanakiw saña, aka urunaka ist'awaytanwa, diputado Héctor Arce, diputado Arispe, jupanakax sawayapxi, Gualberto Arispe, jupanakax sawayapxi, ¿no ve? Khitinakasa akham asamblea aynayt'añ munapxituxa, tata Arce, ukhama David Choquehuanca, jupanakaw aynayt'añ munapxitu, o sea. Maysa tuqut arsupxarakiw, janiw jupanakaxa nayrax apnaqkapxan munañaparux ukham apnaqkapxaspat. Entonces, uñthapisiwi utji, Akham internamente uñthapisiw utjkipanxa, derechax walipï kusisix, ¿no? Oposicionax six, akax jupanakax nuwa siskapxiwa, entonces jiwasaxa akxa, con el tema del título de censo, jiwasax q'añacht'ayañän, desestabilización uksa sarantañän. Entonces, kullaka Mari, kullaka Juana, política jan sum ch'ulqhintatäkchi, jan sum utt'atäkchixa, jan sum sarantkan ukaxa, economía taypinxa aynacht'ayarakinipï, porque anchhitaxa janiw utjxiti todavía, janiw anchhit suma garantizatäkiti comercio interno, chaninaka irxatxarakiwa, comercializadores jupanakaxa, inasa achuwinaka, chikat kunanakatix manq'añanakäkxa, imantxapxi tiendanakparuxa, tiendas de almacenamiento. Ut juk'at juk'at aljapxix, pero chanix irxatataru aljapxix. Kunats uk imantapxixa, uka comercializadores, sistanwa, jupanakaxa, porque sapxi, kuna, capazakiw akat mä siman phaxsinakarus jan utjaspat achuwix, ukat imantañän, ukat uka imatäkpi aljañänix, jall ukham, ukat ukapï sañax especulación, agio, sapxix, ¿no ve? Entonces, aka viceministro Estadox uk controlañaparaki. Maysa tuqutxa, akham bloqueonak utjani, akham ch'axwäwinak política taypin utjanixa, aynacht'arakinipi en tema de exportaciones, en tema de comercialización de productos. Jani anchhitax qullqix jank'akix kawksarus invertiñjamäkitix, porque aka conflictonaka, aka jan walt'äwinakaxa perjudiqueya. Entonces, pero política económica uksa tuqunxa, qhanaraki arux tata presidentenx. Jupax siwa, aka reactivación económica, reactivación de la economía, sarantaskañapakiwa. Jupanakax sarayapxarakiwa fomento a las pequeñas industrias, a los pequeños productores. Kamsañ munix jiwasax, yapump uywamp sarnaqirinakax pata provincianakanxa, anchhitaxa sarantayañsnawa aka achuwinakstxa, transformación y comercialización. Valor agregado ukxa qhanaxañapawa, utt'ayaxañsnawa comunidadnaksnana. Municipionakax utt'ayañapawa políticas sociales, económicas, según vocación productiva. Mä comunidadax kuna achuwinaks, kuna uywanaks sarantayaspax, uywaspasa, kuna achunaks achuntayaspax, jall ukhamar uñtatawa utt'axañapa políticas locales, políticas públicas. Mä comunidadanxa dirigentenakas aruskipt'xapxañaparakiw jall ukhamarjama. Janiti aruskipt'kañän, gobiernokti suyaskañänixa, chiqpachansa aka niyakixay política taypinx mäk'ita thurthapiwinak utji, jan walt'äwinak utjchixa, entonces economía tuqinakarux aynacht'arakistaspapi. Entonces jiwasatjamäxiw, markachirinatjamäxiw. Entonces aka economía, política, jan walt'äwinak utjaspaxa, en el ámbito social, aka markachirinakaxa, thurthapisiwiraki utjarakinak, uñthapisiwi utjanix. Ya, jumanakax yungas markanakax, junt'u markanakax, jumanakakixay beneficiasptax, pata pampananaka altiplano janiw beneficiaskapti, ya, municipio purnaw, provincia purnaw jaqthaptañäni, ukaxa nuwasiwiruwa sociedad taypinxa anchhitax utjaspa. Jall ukhamarjamaw niya puritaski, porque chikata provincianakax arsupxiw, kunjamatix saski, tata, khä jilanaka Omasuyusuns arsupx, Omasuyu provincians arsupx, janiw nanakax kunas uñjkapti aka maranakaxa, janiw tata presidente yanapkapxitut, maynix arsunirakiniw, khaysa Valle tuqunut, Inquisivi, Loayza arsunirakiniw. Entonces, jiwaspuraw uñthapisiñäni, maynix arxatiri, maynix en contra, jall ukaw jan walikiti. Entonces, nayax sistwa kullaka Mari, chiqpachansa jupanakax aka líderes políticos, tanto oposición, tanto oficialismo, ukhamaraki marka irpinakaxa, ch'ullqhintasipxpan respeto a la democracia, respeto al pueblo. Awispachaxa aka prensa taypis uñtanxa, televisión taypis uñtanxa, ch'axwanakakwa ist'ktana, arch'ukisiñwanakakwa ist'ktana, janiw ist'ktanti de nuestras autoridades políticas mä orientación en el ámbito de desarrollo económico, social, educación, salud, janiw ist'ktanti ukxa. Jan ukasti, jupax akham siwa, maynax akham situwa, anchhita Cámara Diputadonx wawanakhamaw nuwarasipxi. Entonces, khitis, jall ukhamapi, entonces, khitis wawanakarux, ya, amukt'ayañapaxa, awk taykaya, ¿no ve? Mä utjawis, awk taykaya. Aka gobierno taypin, khitis awk taykaxa, gobierno central. Waliphansa, jan waliphansa, tata presidente, vicepresidente, por voto mayoritario, jupanakaw utt'ata, jupanakaruw anchhitaxa yäqañsnax, janiy kamsksnati, jiwasax pueblojamax, janikipi amukïkarakiñänti, janiw sisknati, jupanakay gobierno apnaqpan jiwasa amukiñan, janiw, jiwasaxa políticas públicas, necesidades uñast'aysnaraki, gestión de gobierno mediante gobierno municipal y mediante gobierno departamental, mayinsnaraki kullaka Mari, kullaka Juana, ukhamaku nayaxa amuyt'irista kullaka Mari. Waliki, anchhitaw amuyt'askañäni, kullakanak jilanaka, teléfono tuqis jawst'äwinakas utjani, katuqt'askañäni, ukampisa aka Facebook uka tuqis uñt'anipxi, qillqt'anipxi, ullart'akirakiñäni uksa. Raúl Chipana, saludos desde Brasil, sarakiw, juparus arunt'añäni. Edwin Asensio Paja, hola, ukhamax si ukanxa. Buen día, hermana, sí, un saludo a provincia Omasuyos, arunt'añäni, segunda sección Ancoraimes, ukhamaxa cantón Pocuata, Pocuata Grande, uksar arunt'ataraki familia Quispe, familia Choque, desde Argentina, sí, ukhamaxa arunt'añäni uksarusa. Ukatsti jilata Ramos Rodríguez José, jupax qillqt'aniraki, saludos al municipio de Copacabana, Villa Rosario, Ch'isi, sí, ukhama provincia Manco Cápac, uksar arunt'arakiñäni ukhamaxancha. Ukatxa Mendoza Cristian Lucio, yes, siwa ukhamax, sí, sispayancha, walikiskiw sañay munarakispaxa. Y kullakita Eugenia Huarachi, jupaxa jornalapuni radio tuqimpi chikañt'as khaysa anqa markana, khaysa Italia, Milán, uksatpacha, juparus arunt'añäni, saludos cordiales desde Italia, Milán, siwa, muy buenas tardes, jupanakax jayp'unxapxiw sa alwankaraktana. Hermana Mari, hermana Juana, sí, un abrazo enorme a la distancia, está 100 puntos el programa. Sí, gracias, hermana Eugenia. Para usted también un saludo grande. Walik, walik, sañäni, juparus ukham arunt'añäni. Jichhasti chillpanakampi, vámonos con un corte publicitario, en unos minutos retornamos. De la carrera de Ingeniería en Industria de Alimentos. Estoy a cargo de todos los centros productivos, la principal que es panadería, cárnicos, lácteos y cereales. Nosotros aquí formamos a los estudiantes con el fin de que ellos podrían hacer su formación académica de forma práctica, tanto de forma industrial, siempre y cuando revalorizando, conociendo los conocimientos, la filosofía de la universidad, que son trabajando con nuestros productos andino-amazónicos. Por ejemplo, en este caso nosotros desarrollamos una planta de panificación con todo tipo de harinas integrales. Por ejemplo, cuando hacemos los panes, hacemos pan de quinoa, pan de haba, pan de soya, de tarwi, arveja, haba, así con el fin de que sea más aporte de valor nutritivo también. Nosotros como carrera, como somos una universidad indígena, siempre manejamos la filosofía de no mantener ningún uso de químicos, totalmente ecológicos, naturales, y obviamente utilizan todas las técnicas industriales, los conocimientos científicos, ¿para qué? Para que nuestro producto tenga mayor tiempo de vida útil y sea más nutritivo y más valorable. Somos una universidad indígena Tupac Katari, que aquí nosotros trabajamos de manera internado. Entonces, por lo tanto, toda la producción a diario que se produce pan se queda directamente para el consumo universitario. Y tenemos una cantidad excesiva que hacemos una comercialización interna en aquí. Normalmente salimos a los mercados de aquí al lado de Huarina, Batallas, más que en la carretera. En todo caso, los propios compañeros administrativos nos hacen la comercialización. Tenemos una planta capacidad instalada que son 8 quintales diarios. Nuestro proceso inicia lo que es aquí en nuestro almacén de materia prima. Una vez que se hace el pesado de nuestra materia prima, pasa lo que es al amasado, del amasado pasa, dependiendo del tipo de pan o del tipo de producto que estamos haciendo. Bien pasa por el sobado o directamente pasa lo que es por el formado de la galletera. Una vez formada la galletera, pasa lo que es nuestra cámara de fermentación, ahí se controla todos los tiempos, temperaturas, presiones, directamente pasa lo que es al horneado. Todo el proceso tiene un tiempo de 2 horas. Todo el proceso, desde el momento de inicio hasta el final, en 2 horas el pan ya tiene que estar totalmente cocido, embolsado. Una vez formado pasa a la fermentación. La fermentación es una fermentación seca porque como esto pasa directamente con el fritado, esto ya no entra al horno, directamente son fritos esto. En aquí hacemos justamente todo tipo de productos panificados, eso engloba lo que son productos, panes, masitas, queques, donas que son horneadas. Justamente ahora para la época de Navidad vamos a empezar a producir lo que son los panetones. Aquí no, están fortificados con harina de quinoa, no podemos trabajar con el 100% por el alto contenido de lo que es de la saponina, de un poquito puede dejar amargo, todo eso, entonces tiene lo que es fortificado con un pequeño porcentaje de quinoa. Mi nombre es Daniel Ramos Quispe. Sí, estoy haciendo mi pasantía, ya egresé yo y terminé. Sí, estoy haciendo mi pasantía aquí en el área de panificación. Lo que hago es lo que ayudo a hacer pan, todo lo que la galleta, todo eso. Todas las masitas. Sí. Mi nombre es Dara Mariana. Yo también estoy haciendo pasantías aquí en el área de panificación. Ya. Nosotros nos encargamos de, más que todo, supervisar a los estudiantes. en el transcurso del proceso del producto, lo que es de los panes, de las galletas, que esos son los que más sale a la venta. Acá pasamos con 30 estudiantes y también a la cabeza del ingeniero William Flores, que está a cargo del área, lo que es cárnicos. Nosotros acá en la planta realizamos lo que es diferentes productos. Más que todo, cabe recalcar lo que es, realizamos productos, se podría decir 100% ecológicos. Por ejemplo, acá tenemos lo que son los chorizos, que recién estamos envasando aquí con los estudiantes, que ayer se ha realizado lo que es el proceso de embutido. Entonces, hoy estamos haciendo lo que es el envasado. Entonces, aquí tenemos lo que es el chorizo, aquí también tenemos lo que son las hamburguesas. Tenemos más, realizamos más diversidad de productos, lo que son los ahumados, por ejemplo, del lomo ahumado, pollo ahumado, recientemente lo que hemos innovado acá en el centro productivo. Pollo ahumado, salchichas, mortadelas y tipos de chorizos también realizamos. Con eso estamos abarcando aquí en el centro productivo, juntamente con los estudiantes. Tenemos lo que es la cortadora. Esto nos sirve lo que es para cortar lo que es queso de chancho. Acá igual nosotros realizamos ese producto. Es igual que la mortadela. Y nos sirve para eso esta maquinaria. Y luego tenemos lo que es la moledora para el proceso de molido, para lo que es la elaboración de, puede ser de hamburguesas, de todo tipo, lo que son los chorizos, salchichas, mortadelas, para eso utilizamos lo que son la moledora. Acá tenemos lo que es nuestra maquinaria envasadora al vacío. Por ejemplo, acá tenemos este producto que está envasado al vacío. ¿Qué significa envasado al vacío? Es cuando nosotros realizamos el envasado al vacío, es cuando no tiene aire el producto, o sea, envasado al envase, no tiene aire. ¿Esto para qué? Esto tiene el fin de que no se contamine y que el producto tenga una larga durabilidad. Esto más que todo lo utilizamos para hacer la mezcla de lo que es para la mortadela, la salchicha, para todo eso. Su capacidad es de 12 kilogramos de este equipo. Es llamado. Ukhamata Radio Andaya thiyunakapam kutt'asinktan, munata markachirinaka, pachasank'aki jalaraki. 10 de la mañana con 33 minutos ukhamaxiw, yasta aruskipt'astan jilat kullakanaka, jumanakat jawsant'ani munapxäta, jawsant'anipxäta. Jakhuwinak samt'ayapxäma, 283 25 70, ukar jawsant'anipxäta, yasta uka taypit sikt'asipxäta, jilata jupas aksansa aruskipt'askaraki, juparusa kunataq sikt'asi munapxäta, yasta amuyt'ani munapxäta, amuyt'anipxarakïta. Ukhamaw kullaka Mari. Ukhamawa kullaka Juana, markachirinaka, ukhamax aksa tuqina aruskipt'ataskarak, jawst'äwinakas utji ukaxa a recibir. Sí, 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 ukham p'iqimpach unuqtayañän, ukhama, aka Facebook uka tuqis uñt'anipxarakistupï, ukhamaxa. Jawst'äwi qhatuqt'añäni, nayraqat jawst'äwi, kamisaki jilata, jumanki, a ver, uma kunamsa amuyt'arakta, nanaka aksan ukhamakiw amuyt'apxarakta, jumankiwa. Walikiwa, kullaka Mari, kullaka Juani, aski urukipanaya aka 20 suyurpach arunt'irista, nax aka inachata San Pedro jawst'anista, Benjamín Brain satätwa. Uka jila uñt'atawa, khitis ukankaskixa, uka nan jilaxarakiwa, pero anchhichixa, jani sum parlt'arakitix, ninkharas nax circunscripción 22 Haces, jani ukhamaxit, nayraw ukhamänxa. Uka primera gestión de Evo Morales ukapacha ukhamän, 22 años, Pacajes, Ingavi, Manuel Pan, ichax 19. Kunamat 19-xixa, qhiparu sartawixtanx población, censompixa, qhiparu sartawixtan juk'aptaxtan ichaxa departamento de La Pazan ukat. Ichaxa, 19, 19 nax, uka markaxaruxay, chillasir sararakta, ukaru censo sararakta, ukhamat, ukat, uka, na yatxay kaw, ukat, ichaxa. Kunamat juk'aptanx, jiwasay aka jilat Evo Moralesaraki jan sum irnaqawayxitix, La Paz departamentorux q'al than sartawayxix, jani kuna irnaqañas utjiti, kunas hasta jaqinakax hasta aksatax Santa Cruz sarantxapxix, uka irnaqirix, ukar qamxirarak, ukat radionakaxa, venta de lotes, publicidadanakan televisiónatax utjaxix, jiwas aymaraqixa, hasta kawki markarus utaniñ munaktanay, ukat uka sarxapxi, ukat irnaqapxarakit, ukat jani kutt'anxapxarakit, fiestan purinxparakut. Ukatay jichhax Santa Cruzax jupanakax sapxixa, nax munap censo, ukat obligacionatix, mä walja barrionakax utjchi, ukat servicios munapxi, ukat kuna qullqimpis sapxänxa, ukataki munapxi jupanakax, ukataki censo wal munapxi. Na pasañjamas siristxa, no quiero censo. Así nunca más haya censo siristwa, porque La Pazaxa jisk'apchiñänix. Janchichaxa 19 diputadonakixtan, jichha aka presidente Arcempix, ukat aka censo purinixa, tal vez mä 15 tiene, 14 tiene, ukhama purxañänix, ukat poco representante, poco económicamente, juk'aki qullqinixañäni, ukat kamacharakiñäni, uka jachañax purisix, ukat aka wañawruk puriraki, uka wañanak kamachañänis, aka waru janis jalluntxitixa, satatix inamay satatakirixa, uka wayakisirakiw kullakanaka, kamacharakiñänis, kawkits ums apsuñäni, jalluntañäni, ukanaka wali, ukat uka kuna basuranak jaqtanaxa, contaminación de medio ambiente, ukanak parlakipt'asarakiñaspaw, kunamat mä acción comunal sartañaspas, kamachañaspas, pisthapiñaspas, ukanak parlt'asisina kullakanaka, uka jilat sirispa, kunamat kutt'ayapxätaxa, ¿cómo hacer regresar de Santa Cruz y del exterior a la población paceña para que nos censemos en La Paz, para que sigamos siendo número uno como antes habíamos sido número uno? Ahora estamos a tercero, vaya a saber a cuarto llegaremos, hermana. Y eso le digo al hermano que está ahí invitado. Quiero que diga cómo hacer regresar, cómo tener industrias, fábricas en La Paz. Uka amuyuniñpa jupaxa, aka, jichhax suma sayt'atay gobiernonki, walikichkaraki, pero jupax ukham parlañpay, diputadonakam sañpax, hacer cualquier obligación a que en nuestro presupuesto departamento de La Paz haya más posibilidades para tener fuentes de trabajo y también obras en nuestro departamento de La Paz. Ukham sakiristwa mä qhipürkama kullaka, mä jallalla 20 suyurpacha. Walikiw jilata Benjamín Brañez, ukhamaxa uksa tuqina kawkitix arst'anwaraki markachirinaka ukhama. Inas jawst'äwinakas utjani, a ver, katuqt'añäni, muk'it lup'ikipt'añataki, ancha inas juma mayjat amuyt'araksta, mayninaka ni nanaka akhamrak amuyt'apta sasin. Ukanaka wali lup'ikipt'añaw sistan jiwasax, aymaranakax wali amuyunixtan jichhürunaka, pero ¿cuál sería la proyección, la propuesta para ir adelante? Jawst'äwi katuqt'añäni. Ukhama jawst'äwi utji katuqt'añäni, aski alwakipan jilata, jumankiwa amuyt'asinkaki. Kullakipa Juana, kamisaki kullakipa Mari, mä jallallakipan jumanakawa, jist'atäsitu wakichäwi aksa municipio San Andrés de Machaca uksa tuqinwa, ist'asiksna kullaka, kuntix jilax arxayt'iti markachiriru. Jilata Roberto, jumankiw arst'aniskakim. Waliki kullakita, ukampisa, wali amuyt'asiñaspaw jilanak kullakanaka, jichhürunakaxa na uka jilaru amuyunakax askiskipi, ¿no? Pero awista qhanañasaw hermanos, jichhürunakanxa janiwa khitinakas representación lurkistu ukanakaxa jiwasarux kunjamakitix ukham jiwasarux yatiykistutix hermano, k'arintistuwa, sallqantistuwa hermanos, khitinakas Estado taypin irnaqapkixa desde el presidente, vicepresidente, desde los cámaras de legisladores hermano, cámaras de diputados, jupanakax janipi jiwasaxa chhilstan hermano, jani jupanakax kunjamtix markachirix necesidades ukhamanakax utjchixa, ukanakarjama phuqhapkitix, jan ukax k'arintäwiw utji, pugna política uka utji hermanos, janiwa, digamos, mä conciencia uka utjkit política taypinakan, ukax chhaqhawayu, nayra abuelonakaxa sarinwa janiw k'arisipxatat, jan ukaxchi chiqpachpin arsutax sas ukanakax chhaqhawayu hermanos y hermanas, jall ukanakapi jichhürunakas taqini, khitinakas akax irnaqirinakasa, q'al t'unantat inamayakipi, mä profesional ukhamas mistxi kullakitas. Jall ukhaw amuyañas jichhürunakanxa, mä sometimiento de trabajo ukhamaw utji. Khitinakasa irnaqapkixa Estado taypinsa, gobernación, alcaldía taypinakansa q'ala sometitapi ukat ukanakaxa, un afines al partido ukhaw jupanakaraki irnaqix. Jichha jumati jan arsxatax may turkakipayañ munataxa, jank'akiw irnaqäwits jaqsupxätma. Jall ukanakampi jichhürunakan akham khitinakas instituciones dependientes del Estado akax INE ukaxa, jupanakax janipi, a ver, arsuwaychixa, yast presupuestoniw akax qullqixa, Mä leyimpixay lurasawaychix, hermanas y hermanos. Ukacha uka leyimpix janiwa akax lurasiniw sasay arsupxix, hermano. Ukat kunatakis mä autoridad representación de INA ukan utt'aytan, ukat mä presidente del Estado Plurinacional Boliviano, Luis Arce Catacora, jupax arsuraki. Ukat janipi uka arux phuqhapxitix, hermanos. Jan walt'äwinaka utjix aka jiwas sarnaqäwinakanxa, ukat jupanakax janiw ukanak uñst'añ munaspasjamakiti, ukat aka oposición sistan, aka Santa Cruz markansa, yaqha chiqans utjiya, pero ukanakax, hermanos, jall ukarurakipï thurkatix, a ver, aka Altupata markans, ñaw mä millón waranqaruw puriñäni, jaqinakax wal aka provincianakat purintanxapix, hermanos. Ukat kamacharakiñäni, hermano, jiwasapi qullqisitux perdiskaractan, akharutx, hermanos, nasirist uka hermanoruxa, yatichañaspawa a nuestros hermanos, a nuestros jovencitos, turkakiptañaspaw yatiqäwinak, jisk'atpach yatichaña wawanakarux. Achichiruw yatiqasktan, kunjamas mä empresax luraña, mä emprendimientos luraña, akham awki tuqiruw yatxatasktan. Pero jiwasapi yatiqañ utan yatiqsnax jisk'atpach primero de kinder, pre-kinder, ukat yatisnax, aka akatakiw, uka akhamatakiw, ak lurasmax sasaxa. Jiwasa condición uk lurasnax, hermano, condición social, wawanakax jall ukatpi yatichañaspas jan q'añu wartañat, jan wasiñapatak jiwasas familia, jan wawa nayraqatat nuwasnaxa, jall ukatpi estado taypin sum sarnaqsnax, hermanos. Janiti akham sarnaqaskañänix autoridadnakas política taypin thurkatat maynix akhamsi, akhamsa sakiw arsxapxix, hermano, ejecutivonakas, provincialanakas, janipi awispax historia de Bolivia, sarawinak kunjama sarnaqatäsix ukarjam uñjaptanpix, kullakit. Jall ukanakaw mä uñakipañasa, kamachinakax kunjamaskis, turkakipti, jani turkakipti, jall ukharjamapi jiwasa arsuñänix. Awispa aruxa, janiw kunjamakipix kamachiparjam arsktanti. Jall ukapi jiwasaruxa aynacht'ayistux, hermano. Qawqha políticonakakix apnaqchix aka Bolivia iraqisan, jiwasat apnaqtanchas, ministerionakansti, a ver, jiwas jaqinakatis, jani jiwas jaqinakakit, pero jiwasa utt'aytan q'ara jaqinakar, jiwasar k'arintasisa, kunjamätnax, hermanos, kunanaks manq'aki jiwas la punchunaks usantayt, jall ukham polleranaks uchunt, jall ukhamanakapi uka q'ara jaqinakar ustan ukachax, jupanakasti jiwasat yäqistut, hermano, jupanakaw akat qullqini, aka pobresanakatxa, qullq q'ali, akamis mä laq'ux ch'amsuski, jall ukhamaw mä paparjam ch'amsustu, hermano, jall ukanakaw amuyasiñaspa, ukaw yatichañaspa, pero jichhürunakanxa, jan jiwaskam tuqisisa, partido político taypi janiw jachjantäsiñasäkit, hermano, jan ukasti, mä aruskipäwi utjañap siris nayax kullakita Mari, kullakita Juana, khitiw uka jilas ukankixa, jall ukanakpin yatichañän, jan ukham mä afanidad político tukusirikiwa, pero jakäwisti wiñayatakiw, hermanos, jall ukham nax arxat'anaya, jallallakipan aksan janiwa wasirus purkarakit, pero ukhamaw sarawisax akax La Paz phaxsataw, jaqipanak jilanakax wali llakt'apisqaraktanx, pero ojalá y Pachamamarusa jiwasax yäqarakiñän, ukhaw wasirus purxat'arakin. Jallallakipan wakichäwi, jumanakaru mä jach'a qhumantapayapxsma, hermano. Walikiw jilata Roberto, pä ukhamat jawst'anwarak, arst'awayaraki, a ver, ukxaru inas yaqhanakas utjaspax katuqt'awayan, ukar jilata Milano jupawa phuqhancht'arakini, ukham lup'ikipt'añanakapi utji jichhürunaka, yaqhipanaka llakt'atakixarakstan inas kamachxarakiñän, sas yaqhipanaka ni walikiskañäni, sas ukatxa sapxapunirakirinus, lup'iñapuni mä suma urunak utjañap, sas ukat, a ver, ukan propuestas ukanaka wakisirakispaxa lup'ikipt'añaxampi, amuyt'aña ukhamaxa. Jichhakucha aruskipt'äwimpi sarant'akipuniñäni, a ver, ima inas jawst'äwinaka utji katuqt'araksna ukanaksa kullaka Juana, ukxaruwa yasta arunak aksa tuqin qhast'ayaña. Ukhama jawst'äwinakax utjakipuniwa, aski alwakipan jilata, nayraqat sutim amt'anipxita, ukat yasta manki amuyt'asinkaki. Awki jilata, nayaxa Samuel satätwa. Kunaraykutix churkamatakixa, markachirixa qhipätatakipini jikxatastana. Kunaraykutix Santa Cruz markanaxa, Santa Cruz hermanokax wal munxasipxi. Ukatpï jichha obranakas uksarukipin saraskix. Aka altiplanoxa, aka occidente uksanxa, yacimientos utjaskixay, anchhitkamataki, a ver, recolección de los mineros, uksat, kunapachati Anamukan 27.000 trabajadores ukatxa, anchhitkamataki Ministerio de Minería, Ministerio de Trabajo, ukanaka jani kamskisa, ni kunas, ukampinsa anchhit Cámara de Senadores, Cámara de Diputados, uksan irnaqirinakaxa, Podemos, Creemos, ukanaka, uka partidonaka, ukanakaxa ukankixa, ukankakipinin ukaxa, janipini progreso utjaniti aka markachirinxa, no, chiqpach markachiritakix, hermano. Entonces, yacimientos jiwasan utjaskiyana, janintix pasir maranakana ya sarawiyata Santa Cruz por Chiquitania. Ay, ukan mä mineral utji, semipreciosa, amatista. Ukaxa dólarat cuestatayna, anchhitkamantaki ni gobiernos yatkisa, pero ukanxa waliw yacimientos utjaskaraki. Ukxaniw Santa Cruz markachirinakax ni uñjkisa, ni yatkisa, yatkapxis ni trabajan. Solamente agricultura, ganadería, jay ukanakaruki trabajasipxi Santa Cruz markana, uka Santa Cruz jaqinakax, hermano. Entonces, jichhürut kaysirux mä aka amuyt'asiñäni, aka Confederación de Campesinos, Federación Central Obrera Boliviana, Comité Cívicos, ukanakas kamsapxarakisa, janiw amuntakïxapxarakisa, ukanakay mä aka tantiyt'añpax, uka arupax, hermano. Walikiw jilata, ukhamat jupaxa arst'anwarak, amuyt'arak jilata Samuel, jall ukhamata. Hasta ukhamaw jupaxa qhanañcht'anwarak amuyunakapa, kullakanak jilanakampi. Hasta ukatxa aksatakan, a ver, archurañancha jilata Milán, juparurak kullaka Juana. Jisa, juparu churañäni, ukat jawst'äwinaks katuqt'askañäni, uka jawst'äwinakaru kamsasmas jilata. Kimsa jilatanaka jawsant'anipxaraki. Waliki kullaka Juana, ukhamaraki kullaka Mari, kunapachatixa mä jila kullakaxa comunidadana, comunidadana ukhamaraki provincianakasanxa ist'apxixa, jupanakax amuyt'apxaraki, jiwasa akanxa pantis pantjasikiraksnaya, ¿no? Ukatpi ist'añaxa wakisixa, khitinakatixa radio taypinxa ist'ankapxixa, jupanakax sapxiw, akham arst'aspasti, akham janit saspa sasin, ¿no? Entonces, nayaxa jawillt'añ munta kullaka jilata Benjamín, ukhamaraki jilata Roberto, jilata Samuel, jupanakaw jawst'anawayapxi, sasina, inasa ningra pantjasiwaystan circunscripción 19, jall ukhamaya, ¿no? Provincia Ingavi, Pacajes, José Pando, 22. Ukhampaki arusiskatasna. Pero, jall ukhamakipansa, nayax sañ muntwa, jilata Roberto saskänxa, chiqpachansa, políticonakaxa, jiwasa markat misturïpxchixay, jiwasaxay voto popular, jall uksa taypi chhillt'awaytanxa. Entonces, ukham chhillt'atjamaxa uka autoridades electas por voto popular, jupanakaxa markachiriru saraqt'apxañapapï, ukaw mä k'ita armata utjasmachi, natakixa, ¿no? Janiw kiwa, parlamentarios, diputados, senadores, tanto uninominal y plurinominal, saraqt'xiti circunscripción uksa tuquru, provincia, cantón, comunidad uksa tuqur janjamakiw saraqt'xiti. Entonces, jall ukham jan utjchixa, jan saraqt'äwi jan utjanixa, ist'äwinaka jan utjani, kamista anchitax ist'asktanxa uka jilatanakax jawst'anipxaxa, jiwasati ist'añäni ukxa, chiqpachansa, kuna pantjäwinakasa qhanañt'ataspay. Entonces, aka administración pública uksa taypinxa, utjañaparakipï jall ukham ist'äwi. Awispachax niyak chhijllt'ata, chhijllt'asiñkamakirakiw wal sarnaqt'apxix, ¿no? Aks nä lurañäni, yanapt'apxitay, nayax manta jumanakam chikt'atäskaw sasin. Niyak mantawayxapxi, janiwa amtasxapxit. Ukaxa, chiqpachansa janiw walikiti nayatakix. Khitisa janiw siskanit ukax walikip sasin. Jan ukasti janiw walikiti ukham armasiña. Autoridades electas por voto popular chiqpachansa saraqt'apxañaparakiwa. Pero awispacha aka qhipa urunakaxa, mayjt'xakirakipï organizaciones sociales uksa taypinxa. Diputados, senadores, ukhanakarux jawst'apxiwa, nombramiento de padrino, uksaruki uksataki jawst'apxarakix, ¿no? Jumanaka, mä tora payanita con camisetas deportivas, ukana, qullqiki mayjapxarakit, awispacha diputadox, jani, anchapun qullqi, uksarux lakinawjkarakispatixa, ¿no? Entonces, jall ukham mä k'ita mä coordinación ukanakaw mä k'it jan walikiti, ¿no? Na uka amuyawayta, ¿no? Inasa pantjasirakirista, pampayt'apxarakitata khitinakasa Radio San Gabriel ist'askapta, jall uksanakarux. Autoridad uksarux invit'añaspawa markaruxa, ist'ayañataki necesidad. Luqtañataki mä proyecto, perfil de proyecto por lo menos. Awispachax markachirinakax jichhürunakax suyxakiraki, gobierno proyecto apanpanay, sasin suyxapxakiraki. Ukax janiw ukhamäkarakiti, jan ukas proyectox amuyuxa ch'umstañapawa, comunidadatay ch'umstañapax, utjäwinakatay ch'umstañapax, kuns muntanx, ukay mistuñapax. Ukat mä, aunque kimsa, pusi, tunka laphipasay qillqt'añäniya. Ukat jiwasax awispachax ampliadonakansa arusiraktanay. Wawanaksa profesionalnakaw, aksan amuyux utjaskiwa, kunat yaqha técniconakax juti, ukham arusipxix comunidadnakasanx, ¿no ve? Na, wal saraqat'awayta provincianakxa, uk ist'awaytxa. Entonces, nasistpi, niyak wawanaksnas profesionalachi, jupanakan jilïr tiyunakas amuyunakax utjchixa, entonces wakit'apxanay por lo menos mä phisqa tunka laphi mä perfil de proyecto. Jichha ukax niyaki aka proyecto diseño final uksa tuqur sarant'añaxipana jaqthapsnapi alcaldía o gobernación taypi mä carpeta present'añataki, luqtañataki aka gobierno taypi tuqur, gobierno central. Niyaki tata presidenter luqtasinxa, tata presidentexa uñakipt'asinxa sanipi aka proyectox kunatakis riego, producción, semilla uksach ukaxa, aka Ministerio de Desarrollo Rural y Tierras, jupanakay sarant'apxixa producción primaria. Aka proyectoxa uñtatächix industrialización, transformación uksa tuqur uñtatächixa Ministerio de Desarrollo, Economía Plural, jall uksa tuquraki. Aka proyectox uñtatächixa uma, riego, captación de agua, ukatakixa Ministerio de Medio Ambiente. Aka proyectoxa inasa wakicht'atächi, inas exportación uksa tuqur. Entonces, Viceministerio de Exportaciones, aka Cancillería, jall uksaruy uñtatarakini aka proyectox. Entonces, jall uka mäk'ita coordinacionaw jan utjarakiti, janiwa socialización ukanakax saraqt'atäkiti thiypharu. Awispachaxa aka socialización gobierno centralax luriwa ejecutivos departamentales, provinciales, jall ukhakaru socialización saraqt'apxix. Entonces, provinciales, jupanakax departamentales, uk organizacionakaxa, saraqapxañaparaki marka mallku jupanakar centrales agrarias, y centrales agrarias, subcentral, secretario general. Jan ukasti, chiqakis mä municipios jawst'akirakispaya aka gobierno central aruxa, nanakax akhamap, janixay municipioxa khuskhakaraksitix, mä municipio Sapaki sañäni, y municipio de Charaña, jani khuskhakitix, ¿no ve? Municipio Charañaxa mayjaya. Entonces, awispachax gobiernoxa, ukanx mäk'it pantjasirakipi, khuskhakaspas ukhamakiraki socializxarakix taqinitak. Mä programa ukas utjixa requisitonakasa khuskhakiraki sapxix akhamay requisitonakax, pero jani pachpakitix aka Charaña, Ulla Ulla, aka Sud Yungas, Nor Yungas, o Gualberto Villarroel, janiya khuskhakitix. Entonces, gobiernoxa, según sus competencias, ukax utjarakipi competencia departamental, mä proyectox competencia municipalach ukaxa, municipio uka ch'amañt'añapax presupuestonaksa wawa tuqutsa uñakipt'añapax. Aka mayt'äwi, aka proyectoxa, gobierno departamental, jall ukham competencia departamentalachaxa, tata gobernadorampi reunt'asipxañapax. Awispachana ist'akiraktwa akham provincianaka, janiw uka gobernadorax jiwas tuqu partidotaksitix, janiw ukampix tantachasksnat, janiw ukax pantjasiwiw natakix uka arsuwinakax. Gobernadorax kawkhar color político uphansa, apnaqiwa presupuesto departamental, aka departamento de La Paz ukham presupuesto apnaqi. Entonces, jiwasaxa municipio, comunidadjamaxa, derecho nitanwa mayiñataki inversión. Thakhi tuquta, uma tuquta, aka defensa civil taypi tuquta, ukhamaraki inversión turismo tuqutsa, ukhamaraki proyecciones, puentenak, chakanak tuqutsa. Y kunapachatixa mä proyectoxa industria uksar uñtataxi, mediana, gran escala, jall uksa tuqur uñtataxixa, gobierno nacionalapi inviertiñapax, aka programas y proyectos utt'ataki, jall ukhamarjam. Entonces, aka economía taypinxa, awispachaxa, ukanaka mäk'ita faltaraki concientización dirigentenakaru. Porque khitinakas mä sociedad civil, mä organización irptapxixa, dirigentenaka irptapxix, tanto cívico, sea organización indígena originaria campesino. Aka 20 provincia irptiwa Federación Departamental Tupac Katari, Bartolinas, comunidades interculturales, khaysa junt'u mark tuqunuqan, jall ukham. Aka organizaciones cívicas, Alto Pata markanxa, Central Obrera Departamental, ukhamaraki FEJUVE, jupanaka irptapxix. Entonces, awispachax jupanakampipi autoridadanakaxa tantachasipxanis, jupanakampi aruskipt'añanix, si jupanakaxa aruskipt'añaparakipi afiliadonakampix. Awispachax basex janikiw yatkiti, qhanakiw sañaraki, comunidadanakanxa falta de información sisnawa, janiw mä socialización utjkit. Y organizacionakax aka qhipa maranakanxa, mäk'ita janjakiwa sarantxapxarakiti, kunjamäkitixa mä función, kunasa mä deber, kunasa mä función, obligacionapax mä organización socialanxa, ukanak janjakipi mäk'ita amuyxapxarakitix. Jan ukasati ch'allquntawayxapxiw sisnawa, mezclantawayxapxiwa, política taypimpi, política partidaria uksa tuqumpi, ch'allquntawayxapxiwa, yaqha amtäwinakampi, ukax janjamakiw natakix walikit. Organizacionaxa utt'atawa markachirinakana, afiliadonakapana, arunakapa ist'ayañataki, aka gobiernos departamentales, municipales, nacional, jall uksa tuqunakar. Mä comunidad secretario general subcentralaxa, uka afiliadonakpax comunidadkana kunas necesidadpax utjixa, uka amuyunakapa, uka necesidadanakpa apañapa gobierno municipal uksa tuqur. Mä autoridad departamental, al gobierno departamental. Mä gobierno nacional, al gobierno nacional, uka mayïwinakapax basenakaparjama ist'asisina, basenakaparu jiskt'asisinwa jupax mayipxañapax. Y canales de petición, mediante Asamblea Legislativa, aka Cámara de Diputados, Senadores, uksa taypixa mayitrakispawa, o directamente mediante una resolución, aka, o mediante una nota, mä organización social mayt'arakispawa aka autoridades políticas. Jall ukham mä coordinación utjaspaxa, chiqpachansa aka gestión ukaxa sarantaspawa. Awispachaxa markachirinakaxa, autoridades políticas electas, jupanakarux yaqha jaqinakäkaspas, jall ukhamarak awispachax uñkatañ munxaraktan, jupa alcaldechixay, diputadochixay, o ministrochix lurphanay, janiw ukarakiti, jan ukasti, jupanakax representante, jall ukhamachix, representantes políticos, sea diputado, ministro, son servidores públicos, anchitax mä ministro o director, gerente, jupanakaxa servidor público, jall ukhamay, jupanakax administrapxiya, qullqi administrapxix. Markachiristi kuns jupanakat mayixa, mayiwa ist'atäñapa y inversión ukanakaru sarantañapata, kullaka Marinasa, jawst'äwinaka utjarakchi, kullaka. Mä juk'ita chillpanaka utji willint'añatak pachakixatänaw ampi, ukat aruskipt'askañäniw, pacha laqsarawayxixa. Isaías Choque, juparus arunt'añäni, buenos días, Radio San Gabriel, mando saludos a provincia Los Andes, Alto Peñas, a mi madre Isabel Mamani, sasin kullakita Isabel, ukhamax aruntäwixa yuqaw purt'ayantma aka Facebook tuqupa uñt'aniraki, Alto Peñas uksar arunt'awarakiñän. Kullaka Juana, anchhita kutt'aniñän, pacha laqapuniw sarawayxatän, chillpanakatak pachakixiwa. Ukhama kullaka Mari, pachakixa, radiona yatiyäwinakapamp phuqt'asiñän, ukat kutt'asinkañän. De la carrera de Ingeniería en Industria de Alimentos. Estoy a cargo de todos los centros productivos, la principal que es panadería, cárnicos, lácteos y cereales. Nosotros aquí formamos a los estudiantes con el fin de que ellos podrían hacer su formación académica de forma práctica, tanto de forma industrial, siempre y cuando revalorizando, conociendo los conocimientos, la filosofía de la universidad, que son trabajando con nuestros productos andino-amazónicos. Por ejemplo, en este caso nosotros desarrollamos una planta de panificación con todo tipo de harinas integrales. Por ejemplo, cuando hacemos los panes, hacemos pan de quinoa, pan de haba, pan de soya, de tarwi, arveja, haba, así con el fin de que tenga, sea más aporte de valor nutritivo también. Nosotros como carrera, como somos una universidad indígena, siempre manejamos la filosofía de no mantener ningún uso de químicos, totalmente ecológicos, naturales, y obviamente utilizan todas las técnicas industriales, los conocimientos científicos, ¿para qué? Para que nuestro producto tenga mayor tiempo de vida útil y sea más nutritivo y más valorable. Somos una universidad indígena Tupac Katari, que aquí nosotros trabajamos de manera internado, entonces, por lo tanto, toda la producción a diario que se produce pan se queda directamente para el consumo universitario. Y tenemos una cantidad excesiva que hacemos una comercialización interna en aquí. Normalmente salimos a los mercados de aquí al lado de Huarina, Batallas, más que en la carretera. En todo caso, los propios compañeros administrativos nos hacen la comercialización. Tenemos una planta capacidad instalada que son 8 quintales diarios. Nuestro proceso inicia lo que es aquí, nuestro almacén de materia prima. Una vez que se hace el pesado de nuestra materia prima, pasa lo que es al amasado, del amasado pasa, dependiendo del tipo de pan o del tipo de producto que estamos haciendo. Bien pasa por el sobado o directamente pasa lo que es por el formado de la galletera. Una vez formada la galletera, pasa lo que es nuestra cámara de fermentación, ahí se controla todos los tiempos, temperaturas, presiones, directamente pasa lo que es al horneado. Todo el proceso tiene un tiempo de 2 horas. Todo el proceso, desde el momento de inicio hasta el final, en 2 horas el pan ya tiene que estar totalmente cocido, embolsado. Una vez formado pasa a la fermentación. La fermentación es una fermentación seca porque como esto pasa directamente con el fritado, esto ya no entra al horno, directamente son fritos esto. En aquí hacemos justamente todo tipo de productos panificados, esto engloba lo que son productos, panes, masitas, queques, donas que son horneadas. Justamente ahora para la época de Navidad vamos a empezar a producir lo que son los panetones. Aquí no, están fortificados con harina de quinoa, o sea, no podemos trabajar con el 100% por el alto contenido de lo que es de la saponina, de un poquito puede dejar amargo, todo eso, entonces tiene lo que es fortificado con un pequeño porcentaje de quinoa. Mi nombre es Daniel Ramos Quispe. Sí, estoy haciendo mi pasantía y egresé yo y terminé. Sí, estoy haciendo mi pasantía aquí en el área de panificación. Lo que hago es lo que ayudo a hacer pan, todo lo que la galleta, todo eso. Todas las masitas. Sí. Mi nombre es Dara Mariana. Yo también estoy haciendo pasantías aquí en el área de panificación. Ya. Nosotros nos encargamos de, más que todo, supervisar a los estudiantes en el transcurso del proceso del producto, lo que es de los panes, de las galletas, que esos son los que más sale a la venta. Acá pasamos con 30 estudiantes y también a la cabeza del ingeniero William Flores, que está a cargo del área, lo que es cárnicos. Nosotros acá en la planta realizamos lo que es diferentes productos. Más que todo, cabe recalcar lo que es, realizamos productos, se podría decir 100% ecológicos. Por ejemplo, acá tenemos lo que son los chorizos, que recién estamos envasando aquí con los estudiantes, que ayer se ha realizado lo que es el proceso de embutido. Entonces, hoy estamos haciendo lo que es el envasado. Entonces, aquí tenemos lo que es el chorizo, aquí también tenemos lo que son las hamburguesas. Tenemos más, realizamos más diversidad de productos, lo que son los ahumados, por ejemplo, del lomo ahumado, pollo ahumado, recientemente lo que hemos innovado acá en el centro productivo. Pollo ahumado, salchichas, mortadelas y tipos de chorizos también realizamos. Con eso estamos abarcando aquí en el centro productivo, juntamente con los estudiantes. Tenemos lo que es la cortadora. Esto nos sirve lo que es para cortar lo que es queso de chancho. Acá igual nosotros realizamos ese producto. Es igual que la mortadela. Y nos sirve para eso esta maquinaria. Y luego tenemos lo que es la moledora para el proceso de molido, para lo que es la elaboración de, puede ser de hamburguesas, de todo tipo, lo que son los chorizos, salchichas, mortadelas, para eso utilizamos lo que son la moledora. Acá tenemos lo que es nuestra maquinaria envasadora al vacío. Por ejemplo, acá tenemos este producto que está envasado al vacío. ¿Qué significa envasado al vacío? Es cuando nosotros realizamos el envasado al vacío, es cuando no tiene aire. El producto, o sea, envasado al envase, no tiene aire. ¿Esto para qué? Esto tiene el fin de que no se contamine y que el producto tenga una larga durabilidad. Esto más que todo lo utilizamos para hacer la mezcla de lo que es para la mortadela, la salchicha, para todo eso. Su capacidad es de 12 kilogramos de este equipo, es llamado cúter. Aquí también tenemos lo que son los productos, por ejemplo, chorizos. Estos son los ahumados. Pollo ahumado se hace en lo que es el horno ahumador. En eso se realiza. Recientemente lo hemos innovado. Aquí también tenemos lo que son las partes, que recién lo vamos a sacar a la venta también. Yo vengo lo que es del municipio de Caranavi, de la comunidad Río Mercedes. Lo que me ha llamado la atención, lo que es de esta carrera de Ingeniería de Industria de Alimentos, es saber más qué es lo que contenía un alimento, un embutido, y mi sueño a más allá es, pues, ayudar a mi comunidad, siempre y cuando dándole un valor agregado a los productos que hay, ya que en el municipio de Caranavi es lo que hay en más exceso de producción, es el café. Eso es lo que yo quiero innovar y dar un valor agregado y también así ayudar a la comunidad en la parte económica. wakichäwisampi sarant'akipuniñäni, kullakanaka, jilanaka. Ukhamata pachas laqaraki sarawayxatani, niyapuniwa 11 pachatxa, yasta ukhamaxa 11 k'atanakaw maykipuwayxarakampi. Ch'amacht'irinakasam nayraqat phuqt'arakiñäni, ukhamax kullakanaka, jilanaka, Banco Sol uksankirinaka kamsapxaraktamsa. Jupanakax sapxarakiw nanakax sumanwa irnaqt'äwinakamp sarant'apta, machaq amtäwinak chhajutirunakataki kuna amtäwinakampi sarant'atäni, uka amuyunakaw ch'ullqhinchatäskaraki, ukatxa nanakamp irnaqt'akiñän, walja maranakaw nanakax yanapt'awapxsma, yanapt'asipkakimawa sasin jupanakas walipuni ch'amacht'anipxarak. Banco Sol ukar jutawayapxam sasin jawillt'anipxaraktamxa. Ukhamata ch'amacht'asirinakaxa utjakipuniwa, akaxa Cascada orgullosamente reciclando sasinwa jayt'asipxaraki. Yasta Cascada uksata khitisa refresquita alaxt'asipta, ukatxa botellas plásticas ukanak inas jaqtxapxta calle tuqiru, utjäwinakamansa utjaskchi. Ukataki nanaka pallthapt'asipxta si, ukataki jawsant'anipxita aka jakhuwinakar WhatsApp uka taypiru. 683901, uka taypir jawsant'anipxitata, uka nanaka pallthapt'asipkä aka botellas plásticas, ukata jan Pachamamar q'añuchxañataki, ukataki nanakax pallthapt'asipta sasinwa jayt'asipxaraki. Jall ukhamaw sarant'astan wakichäwisan, niyakirakiwa pachas laq sarawayxaraki, a ver, jilata Milán, jupampi amuyt'awaytan aka wakichäw taypixa markasan kunas utjaski ukanakata. Niyaw lup'ikipt'äwinakas utjaraki, jumanakas ayllunakan amuyt'apxta aka jach'a markanakansa. Yaqhipanakax yast kunarakïpachan markasan jan walt'äwinakakirakis uñstirjamaxa, sasinsa utjaraki, irpirinak taypinsa aka Asamblea Legislativa tuqinsa ch'axwapxakirak, jall ukhamanaka utji. Uñkama Santa Cruz markansa thaksit'antawinakas utjaskak, janiw nanakax aptapkäti, siyast. Antsaw yast jichhürutx sapa urunjam nanaka unxtasxapxä yast. Movilizaciones continuas sisxapxi jupanakax. Jall ukhamaw utji kullaka jila, ukat ukañkamax khitis t'aqhisixa, pisinakasirinakaw t'aqhisisktan. Kunakiw amuyt'astan jilata Milán, a ver, niyakiraki tukxatt'axañän pachas laqa sarawayxatäna, kunjamsa lup'iñaspa akat nayraru. Waliki kullaka Mari, nayax sañ muntwa. Kamachinakaxa utjaskiwa, qillqataskiwa. Uka kamachinakaxa, chikat kamachinakaxa, markar uñtatjamäskarakiwa, ¿no? Ukanak jan awispachax yatxatkaraktanti. Nayrar sartañatakix kunjamati ninkrax jilata Roberto jawst'aniskänxa, cha kamachnas, ¿no ve? Provincianakan kamachnas. Naya sistwa, nayraqataxa comunidadnakanxa aramxañasawa jiwaspura uñch'ukisïwi. Aramxañasawa jiwas uñisïwi, unuwasïwi, ukanaka. Ch'axwañanaka. Ch'axwañanaka. Aramxañasnawa, jan ukasti khititix mä jila kullakax inas akhama mä líder uksa tuq suma arst'ir utjchixa, ch'amanchañsnawa uka jila kullakax makatañapataki, mä liderazgo comunidadpach mistunpan. Porque aka qhipa maranakan uñjawitana elecciones municipales, nacionales, mä jilata kullakas purinixa, jaya markat puri, jaya wara kamsasnasa, walja maranakat purinixa, wali arst'iri, uka urunakaki wali arst'iri, ¿no ve? Wali arst'iri purinixa, jupanakaki mantawayxapxaraki. Entonces, uka jani walikiti, na sistwa, wawanaksnasa, patanaka provincianakasanxa utjiw yatxatata, jupanakaru mayat'añäni, mä jila, mä kullaka, mä comunidadan, mä municipionsa chhillt'añäni, irptañapatak liderazgo uksa taypi tuqut. Jall ukhamakiw jiwasaxa mä representante legítimo utjistaspa aka gobierno central uksa tuqun. Porque jiwasatin uñisiskañäni, maynix sarantki, jank'aki jaquqxapxaraki, mayni sarantki, jupa contrarusxapxaraki, jani jiwaspachpa yanapt'asiñ attanti. Aymaraxa mäk'ita ch'uxña lawamp jawq'asiru, uñisiritan, jall ukhamaw awispacha, ¿no? Kullaka Mari, nataki jani walikiti. Y maysa tuqutsti, jiwasan amuyunaksnaxa, turkakipxañsnarakiwa. Awispacha aka amuyunak qhipa urunakaxa, coleratakiw sarnaqtana, kullaka Mari. Kunats phiñasxaktana. Inas, ya ratoki kunsatas, jank'aki mayni arsunxa, ya nuwasin tuqurkiw sarxtana. Entonces hay que cambiar desde la sociedad nuestro pensamiento. Hay que seguir generando nuevas políticas, nuevas ideas, pero así, a diario. Sapüru jiwasax lup'iñsna, kamachxañänis, kunachañänis, utjäwisatpacha. Utjäwisan kunas jan walïkiti, comunidadsan kunas jan walïkiti, y markasa a nivel municipal kunanakas jan walïkarakiti. Tanto virtudes y tanto nuestras dificultades. Utjarakiwa potencialidades productivas. Entonces, ukatakix nayax kullaka Mari sañ muntwa, kamachinakax niyakixay akham qillqatarakichix Ley 144, Revolución Productiva Comunitaria, aka Ley 338, Ley de OECAS, OECOMS. Entonces, nayax sistwa, janiw ukham nayraxakirïktan, ukhamarukix qamkaraksnatix. Aka qhipa maranakax kamachinakasa, políticas de Estado ukanakasa mayjt'araki. Entonces, jupanak jiwasax comunidadnakaxa uksar uñtxañchnarakiya. Ukampix kamsañs muntxa, sañ muntwa, unidades económicas productivas, ukanakxa laqanchañasnaya, sea asociativo, o sea empresa comunitaria, o sea organizaciones económicas productivas, OECAS, OECOMS, ukanakxa sarantayxañsnarakiya, porque ukhamar uñtatarakiya aka política gobierno central jupanakax sarantayxapxaxa programas, akham programas Empoderar, Picar, Crear, PAR 2, PAR 3, sarantayxa Procamélido, ukanak utt'ayapxixa. Entonces, aka asociaciones, unidades económicas productivas satay, o organizaciones económicas campesinas, OECAS, OECOMS, jall ukanakax sarantayañaparaki. Ukampix kamsañs muntxa, pata provincianakanxa, comunidadnakanxa, utt'ayxañsnaya, achuw tuqut, uywa uywawi, uksa tuquta, ukhamaraki, aka reactivación económicaxa, kunjams mä comunidadan sarantanix. Qullqiti utjaspax comunidadanxa, janiw wawanaksnasa, jiwasa jaqinaksnax utx sarxsnatix aka jach'a markanakarusa, aka Santa Cruz markarus. Kunat anchhitax mäk'ita akham llakisiwis chhijus utjixa aka censo purinkipanxa, jupanakax sapxi, jiwasax janixay aka provincianakan utjxsitix jaqix, jichha censo utjan ukax, jani jaqix utjsintayasxanit ukat, juk'aki presupuestox utjanix sasi sapxix, ¿no? Entonces, nayaxa sistwa, akax jani akham censo purinkipanak unxtasiñsnäkiti, jan ukasti, esto tiene que ser permanente, permanente utjañapaxa políticas de desarrollo. Awispachax akham mä tantachäwinakansa, uka tuqut aruskipt'añsnay, mä dirigente, ukaxa aruskipt'añapa tantachäwinakanxa, kunjamsa utt'ayañäni mä trabajo comunitario. Anchhitaxa kamachixa, economía tuqun jalanuqt'i kims pusi tuquruniya, economía estatal, ukax niyawa anchhitaxa aka municipionak taypi tuqusa sarantataki, ¿no? Economía privada, uksasa sarantaskaraki, economía social cooperativa, ukasa sarantaskaraki, kuna tuqunsa anchhitax jan laqanchayktantixa, economía comunitaria. Jiwasan economianax utjaskarakiya, jiwasana irnaqäwinaksnaxa, akham mach'anak utjkipanxa, jani aka mach'axa mä khitin juchapäkarakis jilata kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana, sino aka efecto del cambio climático, mundo taypinkiya anchhitax, mundo pachankiya. Entonces, ukham aka cambio climático utjkipanxa, aka yaqha markanakanxa, países potenciales sisnawa industriales. Uka países industriales jupanakaxa irnaqapxipi tecnología, uksanakampi irnaqapxix. Jupanakay dominañ munapxix mundo. Entonces, uka países potenciales en tecnología, jupanakax munapxipi akham jiwas markanakjamax aynacht'añapataki. Ukat niyak jiwasax aynacht'añänixa, uka markanakapi dominio internacional, jupanakay sisxastanix, nayaw yanapt'am, um nayaw apayanxam, maquinarias nayaw apayanxam, sisxistanixa. Entonces, janixay jiwasax aka comunidad nuwasisktana, Bolivia markan nuwasisktana, yaqha markanakax niya uñch'ukinxapxistuxa, anchhitaxa, arusipxiwa nuevo orden mundial, ¿no ve? Nuevo orden mundial. Entonces, kamsañ munixa, a ver, jupanakaxa, aka Rusia, Ucrania uksa guerrampixa, sañ munistuwa, khitisa jichhaxa mundo apnaqani, aka mundo uraqpachan apnaqani, ¿no? Kawkir markasa. Entonces, jiwasa janiw uka amuyktanti, jiwasa aka nuwart'asistana, jiwas pur uñch'ukistan, yaqha markaxa, niya uñch'ukinxistuxa, akax nayas qullq mirayäxam. Kunapachatix aka COVID purinawayixa, aka usuxa, khithinakas qullqichasawayapxix. Empresas transnacionales, uka medicamentonak apanawaykäwisanxa, ukanakay aprovechawayapxix. Vacunanaks lurawayapxi, laq. La vacunanaka, kun equiponak apanawayapxi. Kawkis uka equiponakas, uka vacunakas jutixa, yaq anqa markatay jutix. Jupanakay fabricapxi, ni akan jiwasa fabriktantix. Jichha akham sequías utjanixa, akham kuna jan walt'äwinakas aka Bolivia markan utjanixa, uka jilanakaraki, empresas transnacionalakaraki mantaniskarakinixa. Entonces, nayax siristwa kullaka Mari, kullaka Juana, amuyt'asxañäni, jiwas jiwaspura munthapisiñäni, mayacht'asiñäni, aruskipt'añäni, chiqpachansa sartayañäni. Vocación productiva utjaskiwa. Provincianakasanxa uraqix utjaskiwa. Inasa faltchispa componentes como agua, uma. Uma faltaspax anchhitax. Entonces, taqini mayacht'asiñsnaxa kunjamsa garantisiñäni uma. Tanto comunidad, municipio, departamento y gobierno central. Taqini, awispachax uka jan utjkarakitix, uñch'uki suyak suyaskaraktan. Gobierno lurpanay, alcalde lurpanay. Pero comunidadesti kuns lurarakinix. Lurañaparaki comunidad, entonces trabajañiti, mayni jilas saskanx ninkraxa mä acción comunal, nayrax kunjams irnaqt'äwi utjänxa mink'a, ayni, taqiniw irnaqt'apxän, mayni jilarus yanapt'anipxänxa, jichhax ukanak amthapxañchnarakiya. Ukham mach'a marka, mach'a maranaka jutanixa, ukhamuk uñch'ukiskañänixa, pachparuy jiwarxañäni jaqix, entonces, jan yanapt'askañän jiwaspurax. Entonces, nayax ukhakwa sawiñ munta, mayacht'asiñäni, kullaka Mari, kullaka Juana, markachinakas, dirigentenakasa, uksatuq jall ukham amuyunakampi arst'apxaspa, pero jan ñanqhachasiñampi, jani uka phiñasiña, uñisiña, uka chuymampi, jani uka chuymampi arst'äwinak utjaspat. Aka qhipürunakaxa, niyakixay akhama, aka Comité Cívico Santa Cruz, uka empresanakaru, empresanakax, qamir jaqinakax aynacht'ayaw munapchix gobierno tuquruxa, ukat jani jiwasax, uk jupanakakix aynacht'ayañ munkapxiti, jan ukasti aynacht'ayapxan ukaxa, taqiniraki aynacht'arakiñänixa. Khitin pisimp jaqnaq jakirinakaxa, aynacht'arakiñäni, anchhitax khitinakas jupanak qullq apnaqapxix. Empresas industriales, jupanak anchhitax qullq apnaqapxix, aka economía privada, uksa taypinxa. Entonces, nayax sakiristwa, política ukaxa, ch'amanchasiñapawa, ukham thakitaqa, ¿no? Políticas de Estado, políticas públicas, uksa taypina, ukhamaraki mä respeto, gobierno legalmente constituido. Ukaxa, kawkhansa utjapuniraki mä comunidadans. Khititix mayoritario chhijllt'atachixa, uka mayoritariorux respetañay, minoríax respetañaparaki uksa tuqurux. Y economía taqi uksa tuqunsti, gobierno central, gobierno departamental, gobierno municipal, uñtañapawa, qullqi tuq, uñtayañapawa, mayor inversión al pequeño productor. Mayor walja qullqiwa uksa tuqurux uñtañapa, porque empresario privadox niy qullqinixi, capitalanixi, pero khitinakas jan capitalaniktan anchhitaxa, aka pisi, aka yapump uywamp sarnaqtanxa provincianakana. Productores, pequeños productores sat uñt'atätanay, ¿no ve? Jupanak anchhitax janiw jiwasanakax anchhit mä capital utjistuti, janiw mä subvención utjistuti, janiw mecanización utjiti, mä crédito accesible janiw utjiti. Entonces, ukanakay sarantayañapax, khitinakas lup'iñapax ukxa, modificaciones de algunas normativas, diputado, senador, jupanakay, ukanak jank'aki uñakipt'apxañapaxa, ya, flexibilización de crédito. Awispacha mä jilax sarixa, bancorux crédito mayt'asinix, walja documentonakay mayxix, ¿no? Ya, proyectos, capacidad de pago, garantía. Ukas juk'aki mayt'ix. Entonces, ukas juk'aki todavía, ni mä kun, mä 1 millón mayt'asipxaniya, kun mä 1000 dólares inas maychi, 2000 dólares, ukaki mayt'ix. Entonces, ukatakipï aka diputadonakax sarnaqapxañapax, entonces, modifict'añän, mayjt'ayañän aka kamach, aka altiplano ukatakixa, pisir jakanakatakixa, aka pequeño productor uñt'atakipxa, jupanakatakixa, yaqha utjpan, mä banco comunal, mä banco fondo rotativo, aka fondo indígenasa, jank'aki uksa saraqpan, jall ukhamanakay utjañapax. Entonces, ukapi mä k'itax jan falta, jan utjxitix, gobierno central ukanakaxa, amuykipt'añarakispa, niyakixa Constitución Política del Estado sixa, economía comunitaria, democracia comunitaria y justicia comunitaria, jiwasan pachpanaka kamachinakaxa utjaskix, jiwasar arxatirjamax. Entonces, nayaxa, kullaka, mani juma saskarakiyätawa aka Asamblea Legislativanxa inas uñthapisiwitxchi, jall ukapi utjix, ¿no ve? Entonces, khitis ak nuwasiyaskistuxa, jumanakasa amuykipt'apxaraki markachirinaka, ukhamaraki Radio San Gabriel ist'irinakasa, kunapachatix akham Asamblea Legislativan pä presidente, pä jefes de bancada utjanixa, khitirus uka jan walt'ayanixa, gestión de gobierno, uksaru jan walt'aykanitix. Niyaki aka gestión de gobierno jan walt'kanixa, chiqpachansa ukan unxtapxanixa, derecha, uksa oposición, aka logia, ukanakaxa, unxtanipxanipa. Akaxa ni aka más partidos jiwrkiti ya, entonces, jiwas sartañan, wasitatay kunampa, kunjamtix, aka gobierno de Áñez mantawikixa, jall jupanaka unxtasipxarakinixa. Jichha aka jiwasan qamirinakaxa, aka markan qamirinakaxa, janiraki uk munkarakiñänitix. Entonces, ya nuwasiñaruy mantañänix. Entonces, khitis ukax kunasas kamachiñänis uka nuwasiwimpix internamente anchhita mä pugna interna utjaraki aka gobierno taypinxa, a veces pachax chaparit jupanaka arch'ukisinipxi, jani aka gobierno jiwrkiti. Entonces, kamsañ munistu ukampix. Entonces, kunjamaraki jiwaspuchas mä partido partido pachpankirinakas uñch'ukisipxanist, janiw walikit natakix, kansas jupanakaxa p'iq alt'apxañapawa, jupanakax amuyt'apxañapawa, sasinaxa, jiwasax markat chhijllt'atätanwa, y markachiriw ist'añsna. Janiw mä color político o mä jaqiki apnaqkarakispati, munañparuw. Nosotros, el pueblo respeta legalmente gobierno constituido y el gobierno tiene que responder a su pueblo, a su comunidad. Entonces, naya sakiristwa Asamblea Legislativansa, jupanaka diputadonakas aruskipt'apxan, amuykipt'apxan, y como han salido con voto popular, bajen a sus circunscripciones, a sus comunidades y escuchen a su pueblo, ¿no? Nada más quisiera decir, hermana Mari, hermana Juana, felicidades, jumanakasa, walik akham amuyt'ayaptasa, walik jawillt'apxistasa, nanakaxa arst'apxañaxa wakisirakiwa markaru, markachirir ist'asina. Walikiw jilata Milán Berna, mas jallallt'atarakïtaw markachirinakas ukhamata amuyt'awayta, lup'ikipt'awayta, juparus jallallt'awañan. Pachakixarakiw kullaka Juana, sarawayxañataki, jilata Miguel Ángel García, juparus jallallt'añäni, ukhamaraki Tomás Ochoa Calle, ukharusti Eva Ancari, ukatxa Wilfredo Llanque, kunamasa Maldonado, ukhamayampi, khaysa Lima, Perú, ukatpach, saludos desde Lima, Perú, sarakiw, Argentina, Brasil, ukatpachxa John Omar Sánchez Casas, jupas walirakiw ch'amancht'anirakistu. Jallallt'awañan jilata Milán, juparus sarawayxañäni kullaka Juana, pachakixatanaw. Ukhama kullaka Mari, pachakiwa jilata, waliki purt'anta, jutirinakas purt'anikita, janiw chhaqasïtata, aruskipt'askañän ukham. Janiw chhaqaskati kullaka Juana, arumt'asiwitat, arunt'aña khaysa provincia Pacajes, municipio Santiago de Callapa, nan comunidadxaxa Cuypasani satawa, ¿no? Jupanakas ist'askapxarakpachawa, gracias a mensaje taypis apiyanipxarakiw dirigentenak anchitaxa, jan punk liqt'asay mantan kullaka Mari, ¿no? Inasa yapumpi uywampi jichhürunakasanakapchi, jupanakarusa chuymacht'awirakiñäni, mayt'asiñäni, arunt'atäpxtawa, sarant'askakiñäni. Walik. Jikisiñkam. Walik, qharürkam sawañäni, jikisiñkam. Hola, Mauri, ¿qué tal? Hola, ¿cómo estás? Te cuento que acabo de defender mi tesis, pero estoy averiguando una entidad que me pueda proteger mi tesis. Bueno, para la protección